Paruk le cheu a tlin cang caah kan caan kan van thawk ṭhan ko hna lai. Atu bantukin nihin chunitlak cawnnak caan ṭha caan sunglawi a kan pek lawng si loin tuzaan caan zongah amah thangṭhat kho dingin minung hi vialte a kan pumkhawm ṭhantu caan ṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmaisa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Lawmhnak bia van chim ta ka duh. Kum khat ah voikhat cio te hmanh hi nubu hruaitu nih chairman tlaih zong hi tin a um lo lio caan ah atu bantukin keimah zong a sunglawi tukmi caan a van ka hoihtu nubu hruaitu nan dihlak cungah kai lawm tuk. Bawipa nih nan rianṭuannak ah thluachuah in pe chin ko hna seh ti ka van chim ka duh. Kan hramthawknak ah khan Baibal ca ka van rel lai i hramthawk thlacamtu kha hmai ah rak chuak law. Baibal ca hmun hnih ah ka van rel lai. Johan Thawngṭha dal li caang 20 le caang thum in caang 20 le caang linak kha ka van rel lai. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pathian nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si, tiah a ti. Hmunkhatnak hmun hnihnak ka van rel rih lai. Kan tlangtar a simi Isaiah dal 50 le dal li caang khat in caang hnih tiang kha ka van rel lai. Jerusalem, nangmah cu fa a ngei lomi nu bantuk na si. Sihmanhsehlaw atu cu hla na sa kho cang, lunglawm in na au kho cang. A va nih a kaltak bal lomi nu nakin fa tam deuh na ngei cang lai. Na umnak thlam kha ngan deuh in sa, a hri kha sauh hna law a tung kha fehter hna. A kam kip in na ramri cu kauh hna. Salm 115 caang 17nak ah khan Bawipa a thangṭhattu hi mithi an si bal lo. Holh lo i dai te i vung kal umnak hmun i a vung kalmi nih khin Bawipa cu an thangṭhat kho lo. Sihmanhsehlaw kannih cu a nungmi kan si. Cucaah amah cu kan lawmh lai a ti. Salm 118 24nak ah Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Hi ni ah hin i nuam u sih le i lawm u sih tiah a ti bantukin u le nau hna tuzan caan ah sawm kan duh hna. Tutan crusade ah hin pumpak cio nih thlacam net in nan ra cio lai ti cu zumhnak ka ngei. Kei zong tuanpi in thla kai cam net mi te cu mah hihi crusade chungah hin ka ṭhinh khawh lomi, ṭhinh ka duh tuk i ka ṭhinh khawh lomi thil phun thum hi sehchih in ṭhinh dingah Pathian sinah thlacam nenh tein mah crusade lai hi ka rak i cam nenh mi si. Kan Lai phungthluk ah saipi nai tin ahcun cawpi ah na tla la ti si le phun thum ning i ka va ṭhinh khawh lo hmanh ah hin phun khat te tal hi cu ka ṭhinh hrimhrim ko la, Thiang Thlarau nih a ka bawmh la le timi zumhnak te he Pathian sinah thla caan saupi chung in ka rak i cam nenh mi te a um. Pakhat cio hi tuzan caan ah hin a tlingmi hohmanh kan um la lo. Ka zumh bikmi hna minung zong hi nan tling dih theng ve la lo, minung cu tlin dih phung a si lo caah kan pastor te hmanh nih hin an tlin dih kho la lo. Sihmanhsehlaw ṭhinh ding tampi kan ngei lai, sum ding tampi kan ngei cio la, i remh ding zong tampi kan ngei cio la. Bianabia mi kan ngaihthiam khawh lonak hna zong tampi a um la. Khi bantuk te zong hi tutan crusade chung hrimhrim hin phun khat te tal ka ziaza ṭhalo le ka ṭhinh khawh lomi ka ṭhinh khawh nakhnga tiin tuzan caan hrimhrim zong khin ai ap cia lomi zong nih a thar in van i ap hna usih law Thiang Thlarau bawmhnak sawm hna usih ti kan duh hna. Kan Cathiang ah kan rel bantukin Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si a ti. Tuzan caan ah hin kan thinlung tuchun ah kan siapa nih a kan chimh bantukin kan thinlung innkhar ong hna usih, Thiang Thlarau sawm tuah hna usih law tuzan caan ah hin thangṭhat hla kan saknak thawngin siseh, kan thlacamnak thawngin siseh, kan thawngṭha ngaihnak thawngin siseh, Thiang Thlarau nih hmun khat khat tal in a kan tong i a kan chawnh ve nakhnga Thiang Thlarau revival hrimhrim hi tuzan caan ah a tlun nakhnga Pathian sinah kan thinlung innkhar kaupi in ong hna usih. Atu Isaiah chung i kan tlangtarmi hi 2019 ah khan Chicago ECBC USA nubu training ah tlangtar a rak si. Chun cawnpiaktu nih an kan cawnpiak nihnih chung, zan i thawngṭha chimtu nih an chim lengmang. Nihin ni ah hin zei an chim ti awk zong hi ka thei hrimhrim ti lo. Atu i hiti i a thar i kan van chuah zong ah khin ziama kha aho nih dah a rak kan cawnpiak le aho nih dah zeitin dah a rak chim timi khi atu tiang ah hin ka theih khawhmi a um lo. Sihmanhsehlaw khate khan tinṭan kha kan va kai lengmang le a va dih lengmang ko a hei paam ning hi. Mah ca cun tutan hi cu a lakin a dih hrimhrim nak hnga lo. Hi tluk in kan Khrihfabu kanmah member chungin speaker ṭha Pathian nih a hmanmi vawleicung khuaza ram kip ah a thawngṭha phuangtu ah a zuar cuahmahmi le a hman cuahmahmi a fapa nih hi bantukin nikhat a liam cang tuzan sarih la thaizing chun nitlak zong a si tikah thawngṭha bia ngaih khawhnak le hi bantukin caan ṭha Pathian nih a kan onh lio caan ah hin a lakin hi kan caan hi a liam hrimhrim nak hnga lo duh fak hak kau taktak in pumpak cio zong nih i zuam hna usih thla cam hna usih thangṭhat hla kan sak zongah atu ah cathiang kan rel bantukin a thimi Bawipa a thangṭhattu cu mithi an si bal lo a ti. Mithi a si lomi nih cun kannih a nungmi nih cun Bawipa kan thangṭhat tikah hin kan kut le kan ke zong hi a herh ahcun thliar ko usih kan pei zong beng ko usih Thiang Thlarau a duh ning tein thangṭhat khawh hi i zuam ve hna usih. A caan ahcun Pathian kan thangṭhatnak ah hin kanmah lila hmanh hi kan di a riam bal lo. Diriam lakin kanmah hmanh diriam lak i kan thangṭhat lo ahcun zeitin hme Thiang Thlarau ca ai lawmh la le kan lakah cun a cawlcangh khawh hnga. Mah caah cun kanmah lungsi le diriam dihlak in Thiang Thlarau hmunhma pek bu in thangṭhat hla zong hi sa hna usih law Thiang Thlarau nih hmunhma a lak hrimhrim lai i Thiang Thlarau revival zong hi kan co ting hrimhrim ko lai. Tuzan hrimhrim hin i thok hna usih law a tangmi kan caan chung zong ah hin kan ṭhinh khawh lomi kan zia siseh kan i zuam khawh lomi tuah ding thil ṭha pakhat te tal zong kan tuah khawh ve nakhnga tutan CEBC nubu nih ṭhanghphawhnak kan tuahmi program hi a lakin a liam nakhnga lo timi te kha siaherhnak te he keimah thok in i zuam cio hna usih tiah ka van in sawm hna. Hramthok thlacam tu caan si lai. Thla kan cam na la. Hallelujah. Hallelujah. Ka pa ka lawm. Ka pa tuzan caan ah hika CEBC Khrihfabu nih atu bantuk crusade tuah ding program an suaimi nangmah thawng in a tlam a tling Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah ka pa ini kan um ahcun zeihmanh kan tuah lo phone kan hei tong le kan caan kha va liam peng ko. Sihmanhsehlaw ka pa tuzan caan ah na biakinn thiang chung i a rak lutmi kan si hi mi van nei le mi thluachuak kan si. Hallelujah. O ka pa ka Pathian, biakinn pumh hi a nuam cem ko e ka pa, biakinn pumh hi a nuam cem ko. Nangmah thangṭhat le sak hi a nuam cem ko. Khoika hmanh ah khin nuamhnak ka kawl la tiah va kal usih law nuamhnak a um lo ka pa. Na biakinn thiang te kan rak luh khawh i na bia te kan thei khawh i nangmah thangṭhat hla te kan sak khawh hi cu ka pa zumtu kan caah cun a nuam cem ko. Hallelujah. Maw ka pa ka Pathian, cucaah cun aw tuzan caan zongah na biakinn i a rak lutmi hi mi van nei le mi thluachuak kan si ee. Hallelujah. Maw ka pa, cucaah cun na bia hi a thaw tuk ee, a thlum tuk ee ka pa, a rim a hmui tuk ee, a ṭha tuk ee. Kan thinlung chung i a ummi sual thurnak vialte zong na bia kan theih ahcun a thiang deuh ko, a lak a si hrimhrim lo. An chimmi dihlak hi kan i lawipi khawh lo zongah, kan i nunpi khawh lo zongah pakhat hnih te hi kan i nunpi le Bawipa san a tlai tuk ee. Hallelujah. Ka pa ka lawm tuk. Tuzan caan ah siseh, zahan zan a chimmi, tuzan a chimmi, thaizan a chim te laimi vialte zong hi ka pa kan nunnak caah nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak ko law Bawipa ka Pathian, kan taksa kan thlarau damnak ding caah si ko seh. Ka pa na bia rawl a kan hutmi hi kan ei ahcun Bawipa Pathian kanmah ca zahan a chim bantukin miaknak a si ko. Bawipa damnak a si ko. Thinlung a kuaimi hma zong a damtertu a si. Dam lomi damtertu zong a si caah hin sual ṭhawnnak chung i a ummi vialte zong nangmah ceunak kan hmuh a kan hmuhtertu na bia a si caah Salm caṭialtu nih na bia cu ka kei caah mei na si i ka lam caah ceunak a si a ti. Ceunak chungmi kan si khawh nakhnga na bia hi kan theih hrimhrim awk a si i cucaah cun ka pa nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na bia cu ka lung chungah kai khon hna tiah Salm caṭialtu nih a ti bantukin tuzan caan zongah Bawipa pumpak cio cio kan chung i ummi a mui sual rianṭuannak vialte chungin nangmah ceunak chungah a kan luhpi i na bia kan theihmi hi Bawipa a kan fimtertu si ko seh, kan mitkhua a kan deitertu si ko seh. Hallelujah Bawipa, hla kan sakmi siseh, na bia kan theihmi siseh, zei kan tuahmi paoh hi na sunparnak ding caah siseh law atu hram kan thok cang la. Na thiang thlarau in pumpak cio chimtu zong na umpi lo ahcun a chimmi hmual a ngei hlei la lo le. Cucaah cun Bawipa, amah zong nih thlacam bu tein aa tim ve, kannih zong thlacam bu tein kan rat ve bantuk in Bawipa, tuzat i kan caan hmanmi, kan theihmi, nangmah nih kan tuahmi vialte hi thlaw kan chuahpiak ko sawh tiah kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Caan hmangtu pakhat cio kha kanmah le kan caan cio te ah thawh khawh kan rak i zuam lai. Keimah ka tho ti lai lo ti kha ka van in chim hna. Kai lawm. Kan dihlak te kan dir hna lai, Bawipa kan thangṭhat hna lai. Ku peng khumi paoh kan ku peng usilaw vancung member kan si timi hla in Bawipa kan thangṭhat lai. Van kanan ram panin thlarau hruaimi kan si. Abraham, Moses he van holh kan hmang cang lai. Minung i ṭial chommi lei member si lo i Pathian thinlung chungah thisen ṭial kan si cang. Vancung member kan si, van nun ngeitu ka si e. Ham ciami mo si, Khrih he um dingin nunnak co chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding kan si cang. Kan Bawipa Jesuh nih ka ra zau lai a ti. A mi thiang hlawr dingin sum cungin a ra lai. Cu ni kan phak tikah a va mithiang hna he thangṭhat zai hlasa in Bawi Khrih he kan leng lai. Amen. Vancung member kan si. Vancung member kan si. Oh, vanun ngeitu kan si. Vanun ngeitu ka si e. Ham ciami mo ka si. Khrih he um dingin nunnak cauk chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member tling kan si cang. Abraham Pathian cu ka Pathian a si. Sual man thihnak thong chung ummi ka si lio ah, Oh, Jesuh Khrih kan tlangbawi, thisen thawinak thawngin, hallelujah, miluat fa kan si cang. Cu biatak in ka nung. Vancung member kan si, van nun ngeitu ka si e. Oh, ham ciami mo kan si, hallelujah. Khrih he um dingin nunnak cauk chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding kan si cang. Jesuh cu ka damnak le ka nunnak a si. Ka lungrethei caan ah hnemtu Bawipa a si. Hmuh khawhmi leiram ah tling lo si hmanh ning law, Pathian thinlung chungah tlintertu Bawi ka ngei. Vancung member kan si, van nun ngeitu ka si e. Oh, ham ciami mo kan si, hallelujah. Khrih he um dingin nunnak cauk chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding kan si cang. Vawlei hi harsa caan ah. khatalei ral ah Jesuh dawtnak thawngin misual nang le kei caah luatnak sui khua a um. Amen. Hallelujah. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamhnak ka thlarau. Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si. Hallelujah. Kei luatnak a si. Aw Jesuh intuarnak hna cu kei ca damnak a si. Vawlei pumsa duh sualnak cu kaltak cang u sih. Thlarau sual thurhnawmnak nih kan ṭemṭawn ti hlah seh. Pathian dawtnak thawngṭha cu chungkhar ah chunzan in meiceu le lungvar bangin kan nun ah ceu cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamhnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si. Aw Jesuh intuarnak hna cu kei ca damnak a si. Amen. Jesuh a thihnak vailam kei ca vailam a si. Jesuh an tuknak hmavual. Jesuh an tuknak hmavual kei ca damnak a si. Jesuh thisen a luang. Jesuh thisen a luang kei sual thiannak a si. Jesuh ca luchin cu kei sui luchin a si. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamhnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si. Aw Jesuh intuarnak hna cu kei ca damnak a si. Amen. Kan dihlak tein vailamtah timi hla te Bawipa kan thangṭhat lai i tuzan lei ah na sining dihlak te Bawipa thangṭhat dingah kan sawm. Hi tluk in a sunglawimi dawtnak in a kan khamhmi kan Pathian Bawipa vawlei ah tlaihchan ding dang ka ngei lo nangmah lawnglawng kan tlaihchan ko ti kan dihlak Bawipa kan thangṭhat. Hlapi tlang cungah vailamtahnak a ding, pem ding zahmelchunhnak a si. Sihmanhseh misual ca ka Bawipa a thihnak vailam tahnak cu ka tleichan. Vailam tahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha a dongh hlan tiangin vailam tahnak cu ka tlei lai i sui luchin sungah ka them te lai. Vailam tahnak a thiang. Vailam tahnak a thiang. Thi a nemi cungah Ka hmu a dawtnak ka hmu a dawtnak khuaruahhar. Vailam cungah Jesuh teminnak in a thi. Vailam cungah Jesuh teminnak in a thi. Keimah sualnak Keimah sualnak thianter awkah vailam tahnak cu ka tleichan ko. Vawlei zong daihnak Siseh kei ca duhnak a si. Vancung ka inn ah khin Vancung ka inn ah khin a ka auh te lai A sunparnak kaa hrawm ve A sunparnak kaa hrawm ve lai. Amen. Hallelujah. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha aa dong hlan tiang i Vailamtahnak cu ka tei lai i Sui luchin sungah ka thlen te lai. Amen. Dawtmi le nau hna, tuzan caan ah chikkhat te Bawipa sinah sunparnak Bawipa kan pe ta tuah hna lai i van zoh law hi tluk in a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih ningzah vialte lakah a fak bikmi ningzahnak a tuar i thihnak vialte lak zongah a fak bikmi thihnak a tuarmi hi amah caah a si lo nangmah le keimah caah a si. A kan dawt tuk caah a si dawmi le nau hna, van ah tling tein vanmi thong tampi rel cawk lomi nih a thiang a thiang a thiang tiah an aupi thangṭhatnak a comi Jesuh si ko hmanh sehlaw nangmah le keimah a kan dawt tuk caah vawlei ah a rak ranak cu a si. Cucaah ka dawtmi ku le ka nau hna tuzan caan ah hi tluk in an dawtu Jesuh Khrih hi sunparnak pek loin kan um sual hnga maw? Cucaah kan dihlak tein van lei a kut thlir khomi paoh nih kan kut thlir tuah u sih law. Hallelujah! Voi sarih in Bawipa sunparnak pe tuah u sih. Hi tluk in a sunglawimi Jesuh Khrih na kan dawtnak vialte Bawipa ka caah hi vialte hi na tuar a si i cucaah Bawipa nangmah hi kan thangṭhat ve ko. Ka sining dihlak in Bawipa nangmah hi kan thangṭhat ve ko tiah langhternak ding caah thangpi in Bawipa sunparnak kan pek lai i Hallelujah voi sarih Bawipa sunparnak kan pek hna lai. Hallelujah. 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 Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah nan pe hna seh kan dihlak kan ṭhu lai. Thawngthanhnak in kan van peh colh hna lai i tuzan caan ah zan hnihnak zong dam tein Bawipa nih caan ṭha kan pek i kan Khrihfabu lawng si loin kan khuatlang zongah chiatnak maw damlonak maw thil dangdang um lo tein Bawipa nih caan ṭha a kan hmanter caah hin a hmasa bik ah Bawipa min thiang thangṭhat in ko rih seh. Tuzan caan ah nizan nak khan cun tlawmpal te kan van tam deuh chinchin rua dah ka ti. Chun caan zong ah khan kei hi caan can ceu hnu lawng ah khan ka rak phan kho na te khan kan nu le te pawl nih hman an van thlak ning ah khan tam ngai nan rak chuak hna i minung 80 hrawng kan chuak an ti in ka thei. Kan i lawm tuk ti kha van chim ṭhan ka duh ko. Cun lunglawmhnak chim tikah hin chim ding hi a tam tuk kan chim lengmang lai le pakhatnak hi kan rak sual ṭung hna la le ti khi phan um ngai le tuzan caan hin nan zapi te cungah hin lunglawmhnak bia ti khan ka van chim ko lai i cun tuzan caan i thawngthanh van dir lengmang zong hi a pam tuk in ka thei zeicah ti cu atu ka siapa te hi nan theih cio bantukin tu lio thlarau nih a hman tukmi minung si tikah khin a bia hi kei cu ka duh ning le bang cu paruk le cheu bak hin thlacamnak hi van thok sela ma khan amah hi van dir colh ko sela ti kha ka van duh ngaingai te sinatein atu i thong ka van thanh ding zong he tawite lawng sela hmun nih lawng si lai a rannak in ka van ti colh la le vai ah pakhat te lunglawmhnak bia a karlak te ah ka van tenh ṭhan duhmi cu thaizing lei zong ah khin midang kan nu le te zong nih an van chim te ko lai na te khan keimah lunglawmhnak a si ve ca khan van chim ta te ka duhmi cu hika hmun ah kan church chairman zong nih a kan telpi, an innchungkhur khar te in an kan telpi, ma cucun deacon lei kan pa le te zong an kan telpi, cun kan pa le te kan nu le te dang tampi zong nan rak kan telpi. Ma cu lawng si loin a bikin kan i lawmh khunmi cu tutan ah nubu ṭhangphawknak kan ti ko bu ah kan pastor le te nih hin a lam kip in lam an kan hruai, an kan telpi. Zeitin thlam hi nan tlamtling la maw an kan ti pengmi an kan ṭhithruainak kan hmuh tikah hin kan pastor le te cung hrimhrim ah kan i lawm tuk timi te kha van tenh ta ka duh ko. Nizan nizan ah khan thawng ka than ah khan zarhte ni zong kha kan caan kha amah ning te si ko la ti khan ka rak ti sual i rak ka ngaithiam law. Tuzan ka hong dirmi cu ngaihthiamnak phun hnih van in hal ding hna ka si ko hi, rak ka ngaithiam hram u. Le thaizing chun kan caan hman dingmi kha a dang kha cu zeihmanh ai thlengmi um la lo. Kan Khrihfa upa Pu Khar Lian le Pi Suite i an fanu Olivia an ṭhit um cam an ṭhit um puai kha si lai caah khan makha khan kan dihlak in an kan sawm min si. Nu bu Viber zong kha a neimi nan um ahcun nan rak hmuh cio hna la dah ka ti. Mah caah khan in kan caan ka cu amah ning te khan a kal ko hna la le chun 2 in 3 karlak tu kha lehthahnak an tuah lio te tu kha kan va telpi te hna la. Amah belte a hmun ah khan rawl ei lo khan kan rak kir ṭhan la le ka hin 3 in 5 le 45 nak tiang kha 5 3 in 5 45 tiang kha cawnpiaknak kha kan peh ṭhan te ko la. Mah dih tu ah khan rawl ei cun zan caan kan hman ning te khan kan kal te ko la timi kha thawngthan ka van in duh hna. Ma cucun nizan thawng ka thanhmi ṭhiamṭhiam ah Mizoram lei in nungak Mafeli Hlawndo nih hla sa la ka timi kha zeitin dak si ka lung ah khin Friday zan, Friday zan ti bantuk khin a um peng i mah kha Friday zan ka rak ti sual i tu zan hi a cheukhat nih cun ngaih duh zong i a rak ram hi zong nan si kho men natin nan si lem la lo ti cu ka zum ko le vei ah thaizan tu ah khan a si te lai i mah kha ngaihthiam ka vin hal ṭhan ko hna ti kha ka van chan duh le mah vial kha kan thanh dingmi cu tu tu te ahcun si ko lai i kan hrelh sualmi maw kan thanh cham a haumi um sual si le kan rak dir ṭhan te la mu. Kai lawm tuk. Thinlung nih cun a theih lai nun in ka lauter kho hrim hrim lo chung sifang in ka hram riangmang tawn e tisa ral do a har ko. O ka van a sang hringhran dah ka tisa nun ral do hi a va har hringhran dah ka bawi nun le na sunparnak langhtertu le na min thantertu ah kei cu ka si kho hrim lo Bawipa na min chiattertu le na. ram mui chia tertu men men ka rak si ko hi mu. O Thlarau Thiang ka sersiam ṭhan ko mu. Nun daw le nun duh nung ngei ka duh. Siselaw ka si kho hrim lo ee. O Thlarau Thianghlim nang tel lo cu ka thinlung nih cun a thei nain nun in ka langhter kho hrim hrim lo chung sifang in ka hram riangmang tawn e tisa ral a har ko. O ka van a sang hringhran dah ka tisa nun ral do hi a va har hringhran dah ka bawi nun le ka hmurka le lei dang ve zia ka thiam hrimhrim lo e mi dang nun ram chung si lo kan nun ram mui chungah mission ṭuan ding rian ngan kan ngei. O Thlarau Thianghlim aw ka nun khomui ceuter tu si ka duh. Nun daw le nun duh nung ngei ka duh. Siselaw ka si kho hrim lo ee. O Thlarau Thianghlim nang tel lo cu ka thinlung nih cun a thei nai nun in ka langhter kho hrim hrim lo chung sivang in ka hram ruang bang tawn e tisa ral do a har ko tisa ral do a har ko. Pathian nih sunparnak co ko seh. Lai i thla kan cam dingmi zong hi tampi si lo. Tuzan ah thawngṭha a kan chimtu ding kan sa caah thla kan cam lai. Cun hi bantuk hi khuakhang laireltu nubu caah thla kan cam lai i thaizing program ca zongah Pathian sinah hin kan ap lai. Kanmah cio zong hi Bawipa nih a kan thimmi kan si. Khakha thla kan cam dingmi si selaw Cathiang von rel ta ka duhmi cu Efesa cakuat a ngan dal dal nga caang 14 nang ai hngilhmi i hlau tuah thihnak in tho tuah cun Khrih cu na cungah ceu lai ti hallelujah cucaah cun kanmah ti saduhnak cun thlarau nih hin rumro lo pi hin hong kan mawng seh tiin kan ruah tawn le thlarau kha kha bantuk han rian ṭuan lo Pathian bia hi zum sih nang ai hngilhmi hlau tuah thihnak in tho tuah cun Khrih cu na cungah ceu lai ti le thlarau lei kan rak thih ko lio ah Pathian a kan dawt tuk i cross ah hin kan nih cu a kan nunter cang cucaah cun Bawipa hi kan thangṭhat lai kan dihlak dir hna sih thla camṭi hna sih. Hallelujah cungnung bik kan Bawipa le kan Pathian. Tuzan caan ah hin nangmah nih hi CBC Khrihfabu hi na kan umpi na kan hruai i Bawipa aw nubu zong nih atu ah hin thlarau lei i ṭhanghnak ding ah hin program an suah i na fapa aw hallelujah sa pate aw sa Enok pate cu Bawipa thawngṭha chim in an sawm zan zan caan zong ah Bawipa nih zan caan zong si zan zong si tu chun zong ah kan cawnpiak i tu zan caan zong hi Bawipa nangmah nih hin Bawipa caan ṭha na kan pek na fapa zong hi chim ding na bia hi pe Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih umpi nangmah nih a thlarau thinlung nunnak hi aw control law nangmah nih hmang law Bawipa chim ding na bia hi ralṭha te na chimmi Bawipa na le ngan sunparnak hi kannih sinah a takin lang ko seh. Hallelujah Bawipa kan i lawm. Hi ti bantukin khuakhang le reltu hna, aw program a suaitu hna nubu, Bawipa chairman thokin vice chairman secretary hna an si zongah an dihlak te nunnak ah hin Bawipa nangmah nih umpi hna, thlarau fimnak zong pe hna, an chungkhar cio zongah hin nangmah nih umpi hna law Bawipa chungkhar nuam aw chungkhar remmi aw na le ngan sunparnak a langhtertu innchungkhar si cio hna seh. Hallelujah Bawipa aw tuzan caan lawng si lo thaizing thaizan zong a tang rih i hi zong hi Bawipa nangmah nih dam tein kan hruai Thiang Thlarau Bawipa nangmah kan in sawm ko. Hallelujah a rami vialte hna hi Bawipa nangmah nih na thisen in cawk cangmi kan si. Kan ralpa Satan cu hrawh ding, thah ding, fir ding ah a ra sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih cu nang cu nunnak, thlarau nunnak kan neih nakhnga ding caah le Bawipa thih ṭih ruang i nun chung vialte ralṭha ralchia ummi hna zong nih luatnak hmuh khawh nakhnga dingah kan ralpa Satan khuachia cu Bawipa na kan hrawhpiak cang i luatnak na kan pek. Bawipa na thawngṭha kan theih tik zongah hin Bawipa hla kan sak bantukin thawngṭha bia an sualnak cikcin chat u ti kha Bawipa na kan cawnpiakmi si. Tuzan caan zongah aw kan sualnak vialte hi Bawipa vailamtahnak ah nangmah nih na kan phurhpiak i na kan thahpiak i na khenh chih dih cang i Bawipa a chung i ummi upadi vialte hna he khan kanmah dawntu si ti lo dingin na kan hlonh piak cang ca. Hallelujah Bawipa na min thiang thang um ko seh. Bawipa kan i lawm tuzan caan an bia kan theih tik zongah aw thlarau lei lawmhnak taksa lei damnak lungthin lawmhnak he kan nei i na sunparnak kan langhter khawh nakhnga ding caah nangmah nih thawng na kan chuah cang ca lawmhnak he Jesuh Khrih min thlang cangin Pathian. Amen. Sia cu kan dihlak te kan dir hna lai i thawngṭha chimh hlan te na sual thil hri timi hla tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. A kut mei khumi paohpaoh nih kan kut kan biang lai lunglawm ti Bawipa kan thangṭhat lai. Na sual thilri tin na luat cang lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak lo, sualnak chungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi chungah um, ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi chungah. Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha a kan zaangfak ṭhantu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Tuzan caan ah Pathian bia a nungmi thawngṭha biatak ngai dingin thlarau rawl ei dingin a rami vialte Bawipa nih thlarau lei ah thazaang thar in pe hna sehlaw tharchuahnak taktak in pek sehlaw hlawknak nganpi he in tlungter hna seh. Zan ka chimmi ka khat nih le tuchun chun ni tla kan cawnmi tlawmpal in a tawi zong in ka von langhter ṭhan lai. Zan ka chimmi cu taksa rawl na paw ṭam ah hin nangmah na ei lawnglawng ah na khim lai. Na vapa eimi nai rin kho lai lo, na nupi eimi nai rin kho lai lo. Mah le paw ciu a si. Mah nih ei lawng ah khim bantuk in thlarau lei zong hi a si. Thlarau rawl a simi Pathian bia nangmah nih na thlarau ca i a tak in na cohlan lawnglawng ah thlarau rianṭuannak, thlarau ṭhawnnak an pekmi a tak in na ṭam hal na duh lawnglawng ah nangmah caah thlarau thazaang a si lai. Thlarau lei ah nangmah na ṭhawng ahcun tukforhnak cu na caah a dermi a si lai i fawi tein na tei khawh te lai. Cucaah Bawipa nih thlarau lei ah a ṭhawngmi si dingah a kan duhpiak. Thlarau lei kan ṭhawng chinnak ding ahcun kan thlarau rawl simi Pathian bia kan ei a hau. Thlarau lei a kan ṭhawngtertu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan cohlan a herh. Zumtu tampi thlarau rawl kan ei lo caah Thiang Thlarau rianṭuannak cohlan awk tluk in kan cohlan lo caah thlarau lei ah an der chin hna. Mah caah tukforhnak a ra tikah le kan taksa duhnak fawi tein kan tei kho ti lo. Kha bantuk sining ah Bawipa nih an duhpiak lo. A der pengmi, a zaw pengmi, a ṭhang lomi sining ah an duhpiak lo. Dam hna seh, ṭhawng hna seh, tei nun ngei hna seh, a luatmi si hna seh, cun amah Pathian duhning te a lamkip in a ṭhangmi, puitlitmi, nutling patling, Khrih tlinnak a san ning zong phan hna seh tiah a kan duhpiak. Thlarau lei ah nun ṭhang ding ah le ṭhancho ding a kan duhpiak. Hi kong he pehtlai in tuchun ah kan cawnmi ah minung hi hi bantuk nun ṭhangnak lei ah thlarau lei ah phunli um ee tiah ka langhter. A phunkhatnak cu cheukhat cu an nun ṭhang a rang bak. Caan tawite ah kum li nga hra chungah luklak tiah khin an ṭhang, an ṭhancho a rang bakmi zong an um. Tlawmpal ah thlarau lei nun a ṭhangmi hna tahfung zong ka langhter ṭhan lai. Cun a pahnihnak cheukhat cu thlarau lei ah duhsa tein a ṭhangmi zong an um. Hoi bantukin vingvang tiah a ṭhangmi cu an si lem lo nain duhsah tein a rak ṭhang cuahmahmi zong an um ve. Cucu a phun hnihnak a si. Cun a phun thumnak tu cu a ṭhang bak lomi zong an um ve. Mah sining kel peng in a ṭhang bak lomi phun zong an um a pathumnak. Cun a donghnak bik a zual bikmi palinak cu ṭhang lo chapchap ah a ṭumchukmi a nun a zual chinmi zong an um ve. Tuhlan i pum tawnmi kha atu ah pumh fel ti lo. Tuhlan ah thla hmanh cam ri atu ah thla cam kho ti lo. Cu nangmah nih a zualmi cu tuhlan i a kaltak cang ciami ṭhatlonak pawl a tuah ṭhanmi pawl maw a ṭumchukmi a zualmi cu phun li lakah phun khat khat cu na si ko lai. Ṭhang a rangmi maw, tusah te ṭhangmi maw, a ṭhang bak lomi maw, silole a zual chinmi maw, pali phun li lakah phun khat khat cu nan si ko lai. Nubu hna nih an ti le kannih CBC nubu cu tusah te ṭhangmi si rua tiah an ti ruan ka theih. Keimah ma ka theih palh o silole a ṭhang bak lomi tiah an ti ma ka hngalh lo. Pahnih ah pakhat cu si ko lai. Sile thlarau lei nun a ṭhangmi hna zeitindah an um? Thlacam lengmang ruang zongah a ṭhang tiah ruat sual hlah. Pathian duh bu in ṭhang lomi an um kho. Thlarau lei ah a ṭhang cuahmahmi hna cu number one, Pathian bia an theihmi an i chap chinchin. An pemhmi aa chap chin. Na theih ciami lengin na theih chapmi a um lo ahcun na nun a ṭhang lo ti khawh a si. Cun thlarau lei nun a ṭhangmi hna cu thla an cam zongah anmah duhning hoih in cam si deuh ti lo. Bawipa Pathian duhning deuh in an cam cang. Cun thlarau lei nun a ṭhangmi hna cu bia an chim tik zongah anmah duhning taksa lei in chim si ti loin a murka zong aa sum kho deuh cang. Cun bia a chim tik zongah bia dawh, bia ṭha, bia nem, dawtnak bia, Bawipa lawmhtermi bia, midang ca a theihmi hna thluachuah van luhpitu bia ṭha deuh kha biatak deuh an chim cang. Cun thlarau lei nun a ṭhangmi hna nun kan zoh tikah nun thlennak timi hi kan hmuh khawh. A nun von zoh ahhin a rak i dang deuh ko. Tuhlan bantuk in a si ti lo. Ai theih bak ko zeicaah ṭhanchonak timi hi thuhpi khawhmi thil a si lo. Vawlei lei zong American pi zong kan umnak Indianapolis zong na phanka bantuk si ti lo. Minung an tam deuh cang, motor an karh deuh cang, building ṭhaṭha tampi an sak, khua rak ṭhang. Kha bantuk in nun a ṭhangmi thlarau lei ah ai theih bak ko. A umtu ning, a cawlcangh ning, a biachim ning, a lungput dawnnak in a rak khat. Peknak lei zong a rak siang. Toidornak a rak nei. Mi zawn a ruah. Mi zong upat a pek chin i Bawipa pakhatnak a chia ti kha nun thlennak a rak um. Atu ka chimmi pawl na nun ah pakhat hmanh a tling lo ka ti lai maw a um lo si ahcun nangmah sining kel peng in a lapi zoh hlah. A liam ciami kum hnih thum chung in maw COVID hnu i hi kum li chung ah zeital na rak i dangnak a rak um maw? Zeital naa theihchapmi a um maw? Na kar hlan ning ah Pathian lei na cawlcanghnak ah zeital tuhlan na tuah bal lomi na tuahmi um maw? Tuhlan ah rawl na ul bal lo, atu zong na ul bal hlei lo. Tuhlan ah Bible na rel tuk lo, atu zong na rel hlei lo. Tuhlan in na theih ciami Pathian bia lawng atu tiang a si peng rih. Tuhlan in na lungput ning atu na lungput ning, tuhlan in na biachim ning le atu hnu in na biachim ning zeihmanh a rak i dangnak a um lo ahcun nangmah sining te peng na si ahcun na ṭhang pak lo ti kha a si. Cu bantuk ding ah Bawipa nih a kan duhpiak lo. A lam kip in zeilei paoh ah ṭhang ding a kan duhpiak. Thlacam nun zong ṭhang hna seh ti a kan duhpiak. Thangṭhat nun zong ṭhang hna seh. Peknak lei zong ṭhan hna seh. Cun a bia theihnak lei zongah ṭhan hna seh. Pakhat le pakhat kar dawnnak langhternak zongah ṭhan hna seh. Thiang Thlarau i hawikomhmi karhlan nun zongah ṭhang hna seh. A rian kan ṭuannak zongah innchungkhar ah maw, Khrihfabu ah maw, mission rian zongah ṭhang hna seh ti a kan duhpiak. Zeilei paoh te a si. Na uarmi lawngpi kha buaipi dingah a si lo. Ka chim duhnak cu cheukhat cu thlacam an uar ka ti lai maw thla an cam kho. Thla cu an cam kho nain Bible rel ah an daithlam tuk hoi. Kha zong cu a tling lomi ah ai tel. Cheukhat cu Bible an study kho tuk nain peknak lei ah an chambau tuk hoi. Thangṭhatnak ah maw an chambau tuk hoi. Cu zong cu a ṭhang lomi le a tlin lomi a um. Lai lei i cheukhat le bang cu pumh caan tiah hin ka va tlawng lio ah ka ti bia 2016, 17, 18, 19 kum fatin te ka va tlawng i hlasak le thangṭhat lio an tui kho tuk an lam an thlanpi a chuak Thla an cam ah an au kho tuk. Peknak le ti zong ah hin anmah man ei sian lo te tein an arti na a i bawm te na an neih chunmi an kan pek a keimah ka lak sian bak lo an thluachuah caah ti le koi lak peknak le zong an siang thangṭhat nun zong an nei thlacamnak zong ah zingka te bak an ra nain khana pawl an piatana chu thawngṭha chim kai thok ah hin ngut rumro hi ṭan an lak hoi cu. Hi hna pawl hi cu aw ka ti ngutnak rumro in khan a tam u an si pah ngawt dih. Kai a au kho tukmi thla a cam khomi le a lam kho tukmi pawl ko an zual khun cu thawng chim lio caan ah khin an ngu an ngu ngu lai le tlawmpal an lungtho cang amen rak au hoi lai cu. Cu bantuk si ding zong na uarmi pi lawng kha na kal tawnmi na zulh tawnmi pi lawng khi thlacampi lawng kha si lo a lam kip in a ti. Zeilei paoh tein a ṭhangmi kha ta a lam kip in a ṭhangmi tiah khan kannih zong nang zong kei zong ṭhan kan cu tuk cang hi. Kan kal ning kel peng in kal dingah Bawipa nih kan duhpiak ti lo. Cheukhat le bang cu nan kumkhua von tuak ahcun nan upa ngai cang hi. Kum 40 cung kum sawm ah cun nan si cang hi. Kan ṭhiphei cu si lo nain zating pai na phan pah cuahmah cang hi maw? Cheu thum i cheu hnih cu na nun pah cang vawlei cungah. A cu na si man ah khan nangmah sining kel peng in na um peng cu a si awk na si ti lo. Kan pawngkam ṭhumi te kha kum 30 cung a si ahcun von tongh ta law ṭhan na cu tuk ve cang tiah pakhat le pakhat von ti ve cang u sih. Cu bantukin kan nun ṭhangnak ding caah amah Pathian lila nih rian a ṭuan. Cucaah Biathlam chungah chimmi cu zumtu hna caah a si mu. Ka rum ko, ka za ko, zeihmanh ka chambau lo, nai ti a ti Jesuh nih. Nain zaangfak taktak te na si naa hngalh lo, na si a fak tuk a ti. Thlarau lei kan sifahnak chim bia a si. Na mit a caw a ti fawn, thlarau lei kan mit cawnnak. Puan ai awm na nei lo a ti. Sullam cu kan nunzia a ṭha lo ti duhnak, nun thianghlimnak a um lo. Cucaah ka sinah sui thiang i cawk. Ningzah in na um nak hnga lo, taklawngpi na um nak hnga lo, puan thiang zong i cawk law, na mit khua mu nak hnga mit si zong i thuh fawn. Khua na mu lai, na nun a thianghlim lai. Thlarau lei ah na rum lai tiah Bawipa nih a ti. Ngai hmanh, inn ka hram ah ka dir, innka ka king len. Ahohmanh ka aw an theih i innka a on piakmi hna cu an chung ka luh lai a ti. Bawipa nih kan lungthin innka a lamkip in a kan king peng. A bia hmang in a kan kingh caan um lai. Minung kan tonmi hna hmang a kan kingh caan a um lai. Kan tonmi thil hna hmang zong in a kan kingh caan um ko lai. Tu bantukin cawnpiaknak, pumhnak, biakinn Khrihfabu hmang zong in a kan kingh caan a um ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah le kapin lungthin innka na ong lai maw? Tuchun ka cawnpiakmi ah cu lungthin innka onnak ah mirum pa cu a rum tuknak ah na ngeihmi vialte va zuar rak ka zulh a ti tikah a rum tuk tikah tangka duh tuk tikah a tuah kho ti lo ngaihchia in a tlung. Mah ruangah Jesuh nih mirum paw vancung kainak hmanh in cun kalauk hmanh kha ṭhim kua chung luh a fawi deuh lai ti. Tuchun a ka van hrilhfiahmi ah a kalauk taktak pi kha a ṭhim kua chung a lut khawh a si a chim duhnak si lo. Sile Bawipa cuti si ahcun khamnak hmu dingmi cun tlawm tuk lai cu te tiah zultu hna nih ti. No, minung tuah khawh lomi cu Pathian lawnglawng nih tuah khawh a ti. Hi thil hi Pathian nih tuah dingmi kong a chimmi a si. A sullam cu na lungthin hi ṭhimkua tia te hmanh i Bawipa ca na on ahcun a lianngan tukmi Pathian nih na nunnak hmunhma a lak khawh. Na nunnak lam an hruai khawh. Na nunnak an sersiam khawh. Na tei khawh lonak vialte an teipiak khawh. Na sining, na lungput, na nunzia a ṭhat lonak vialte amah Pathian ṭhawnnak in an thlenpiak khawh tinak a si. Na lungthin ṭhimkua tia te hmanh na on duh lo ahcun aho cio caah a si. A ṭhawng tukmi Pathian, a lianngan tukmi Pathian kan co kho ti lo. A lei in khamnak a cohlan duh lomi hna le bang cu ṭhimkua tiang mah an lungthin a ong lo tinak a si. An lungthin ai phih bak cu Bawipa caah. Cucaah Pathian a lianngan tukmi an nun ah an co kho lo. Pathian nih a pek kho lo an nun ah. Thlarau a toipiak kho lo. Ṭhimkua tia te hmanh kan on a si ahcun a lianngan tukmi a ṭhawngmi Pathian kan nunnak ah hmunhma a lak khawh i a duhning paoh in kan nun a kan sersiam khawh. Cucaah u le nau, Pathian loin thlarau ṭhawnnak loin na minung sinak, na ṭhatlonak vialte nun thlennak taktak nai thlen kho lai lo. Na lungning cu a hngalh ko lai e, sihmanhsehlaw na tei kho taktak lai lo. Cucaah kan chim tawn lengmang bantukin ka theih ko e, ka hngalh ko e, crusade cu kai lengmang hau lo e, ka hngalh tuk ko, crusade ka kaimi tam tuk cang e, an ti nain ka zulh khawh lo bia a si, a thei cu ka thei ko, a hmaan tuk. Zei ruangah? Pathian bia nawlbia cu thlarau lei thil a si. Minung thazaang men in tling lakin zulh khawh ding rak si sehlaw Thiang Thlarau a kan pe hnga lo. Cucaah bawmtu Thiang Thlarau ka Pa nih ka hmin in a rong thlah lai dingmi a biakamnak thlarau hngak rih ko a tinak si. Cu thlarau ṭhawnnak nan hmuh lan lo chung Jerusalem i rak hngak ko. Khoika hmanh kal hlah u. Thlarau ṭhawnnak nan cung i a tlung tikah cun ṭhawnnak in nan khah lai. Jerusalem, Judea, Samaria le vawlei cung khuazakip ah ka tetti nan si lai a ti. Cu tetti a si tirtu cu amah Pathian thlarau ṭhawnnak a si. Cucaah Pathian thlarau ṭhawnnak bawmtu thlarau lo in Pathian rianṭuan dingah a kan kawhmi a si lo. Jesuh nih a chim ko, keimah lo in nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo a ti. Pathian tel loin thlarau ṭhawnnak tel loin thlacam khawh a si ko e, thawngṭha chim khawh a si ko, ministry dir khawh a si, Khrihfabu dir khawh a si. A phung men in cun kal khawh a si ko lai. Caan zeimaw lo zet chung le minung sinak i tuah khawhmi thil cu tampi a va um ve ko lai. Nain Bawipa tel lo caah a dongh tiang in hlawhtlinnak a um lai lo. Kanmah Khrihfa biaknak lawng si loin vawlei cungah biaknak dang tampi a um ve ko. Anmah le tawk tawk tein tardana kan ti lai maw an rian cio an ṭuan ve ko. Muslim von zoh u minung tam tak an karh ve. Vawlei cung i a hnu bik i a rak cangmi religion ahcun minung karh pawl an si ko lai cu. Buddha pawl van zoh ve anmah le tawk tein cun an i zuam ve cu. A felmi an tampi ve, a hlutmi zong an tampi ve. Vawlei cungah biaknak si lomi organization dang tampi a hlawhtlinmi zong an tampi ve ko Pathian tel lo in an tuahmi pawl. Nain kha bantuk men ding ah Khrihfabu hi Bawipa nih a kan dirtermi si lo. Pathian tel loin kan minung fimnak le minung thilti khawhnak i rinh riangmang in ṭuan ding in a kan kawhmi le Khrih nung zul ding a kan fialmi a si bak lo. Amah Pathian thlarau ṭhawnnak in Pathian he ṭuanṭi kalṭi ding ah a kan fialmi a si. Cucaah Pathian tel loin na tuah khawhmi tampi a va um ko lai nain na tuah zongah na tuah deuhdeuh i a rau deuhdeuh ahcun na ba deuh lai. Na re thei deuh lai. Zeiruangah nangmah te nai rin caah Bawipa nih ṭau in a lak lai lo. Na lawh a tling lai lo. Bawipa nih an umpi lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa thawngin a si ahcun a biakamnak a van chim ṭhan lai. Harnak an ton tik zongah an ka auh tikah ka leh hna lai ti. Ka chuah hnawh hna lai a ti. Cun ka umpi hna lai a ti. Cun an tonmi harnak cun ka khamh hrimhrim lai a ti. Cu lawng ma si rih lo, upatnak ka pek lai a ti. Laksawng ah nun saunak zong ka pek rih lai a ti. Hallelujah! Cucu Bawipa a dawtmi hna le amah Pathian bochan in Pathian he a kalṭimi hna nun ah a si. Cucaah Pathian he kan kalṭi ahcun Jesuh chim cia bantuk ka seinam cu bei a nuam tuk ee. Pathian rian hi stress ngai le retheih ngai in ṭuan ding in kan fialmi si lo dakaw zaangdam tein nuam tein lunglawm bu tein ṭuan ding ah le kal hlan ding ah a kan auhmi a si. Cu vialte cu Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si lai. Cu vial nun cu Bawipa Jesuh thawng lawnglawng in a si lai. Cucaah Bawipa tel loin maw Bawipa rian hi ṭuan i tim lai ci. Pathian tel loin maw Pathian bia hi nunpi i tim lai ci. Sau na ngu bal lai lo. Zeiruangah Pathian thlarau lawnglawng nih Pathian bia cu tling tein kan nun ah a tlintertu a si. Mah ruangah Pathian lei ah thlarau lei ah amah Pathian kan herh tuknak a si. Kanmah le kanmah cu kan si khawh tawk cio in cu kan i zapah ko lai kan i ruah ko lai nain thlarau lei ah Bawipa chim bantuk in a sifak tukmi kan tam tuk rih. Thlarau lei ah zaangfah ngai a simi kan tam tuk rih. Thilrit phorh riangmang i a dam lomi kan tam tuk rih. Thlarau lei ah a thi bakmi zong kan um ko lai. Kanmah CBC bu chung lila hmanh ah thlarau lei a thimi zong um kho men. Cheukhat cu an thi taktak lo nain thihnak lei panh cuahmahmi zong an um kho men. Zei bantuk a si zongah cu vialte nunter ṭhantu cu kan Pathian a si. Cu kong cu tuzan ah kan ruah ṭi ṭhan lai. Hesaiah 26 in kan van thawk lai i Hesaiah dal 20 le dal ruk relnak 15 in relnak 19 tiang ka rel lai. Cu hnu ah relnak 12 nak ka rak rel ṭhan lai. Isaiah dal 20 le dal ruk relnak 15 in relnak 19. Vun ka kau piak law ka rel kho lo na biafang tete a um sile na vun ka bawmh te lai. Caan caan ah ka relmi hi ka lung nih relmi a hmaan nain ka kaa nih chuakmi kha awcawi kha ai dang tuk le na ka zohpi lo cun zeihme ai tlai lo tuk ah tiah na ruah sual lai maw? Vun ka zohpi ko law Bible na ken lo sile na phone in Bible app download mi na na nei sile vai von zoh te ko. Phone zongah Bible download app na nei lo, Bible zong na ken lo si ahcun na pawng ṭhumi kha na hrawm hau te lai. Na pawng ṭhumi kha a thli te von ngiat law zeihmanh a put lo sila ra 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 ka hrawm hoi ti ta ko. Isaiah 26 15 nak in 19 nak Relnak 15 nak Bawipa nangmah nih kan miphun cu na ṭhangter i a ram cu a kam kip in na kauter. Cucaah nangmah nih upatnak na hmuh. Well, zahan ka chim bantuk tuzan zongah nolh ṭhan ka duhmi cu tuzan kan ruah ṭi lai dingmi Pathian bia kan hrawm lai dingmi kan rel tikah a Israel mi le kha i a background pawl le anmah pawl va zoh loin keimah ca bak i Bawipa nih a ka chawnhmi a si tiin darai bakin keimah ca bak ah a ka ruahmi Bawipa nih a ka cawnpiakmi keimah ca bak i Pathian bia a si ti lungput in khin na vun ngai a si ahcun thank you. Cutin na ngai a si ahcun na hmuh ning Bawipa nih an chawnh ning a dang tuk te lai mu. Cucaah ka van peh lai. Bawipa nangmah nih ka miphun cu na ṭhangter i a ram cu a kamkip in na kauter cucaah nangmah nih upatnak na hmuh. Relnak 16. Bawipa nangmah nih na mi cu dan na tan hna i harnak an in tikah na sinah thla an cam a ti. Wait, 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 a karlak ka van tet duhmi cu minung i kan sining te khi na thei cia ko lai ka zum ko nain theihternak ka van tuah tuah lai. Kan hlawh a tlin ahcun kan dai thla. Harnak kan ton ahcun Pathian lei ah kan i mer ṭhan tawn. Kan ngan a dam, kan rian te hlawh a tlin. Inn man te pek awkah tangka te zong kanmah le tawk cio kan hei hmuh. Rian kan ṭuan khawh, kan ngan a dam, kan fale sian kai khawh. Harnak zeihmanh um lo, zawnnak zeihmanh um lo, buainak zeihmanh um lo i cuti tein kan hlawh a hei tling, kan tlam te a tlin ah hin kan daithlam chinchin cu. Thlacam kan daithlam. Biakinn rat zong kan daithlam. Bible rel kan daithlam. A zual bikmi cu Pathian he hawikomh nun hrimhrim kan daithlam tuk cang cu. Cucu Bawipa nih a theih tuk caah thlichia tilet a von hran ah hin kan thlacam te kha tlawmpal a rak ṭha deuh cu right? Jesuh he khualtlawn ṭi lio i zultu hna bantuk te kan si ko. Thlichia tilet um hlan ahcun Jesuh kha hnangam te an itter, dai zirzer te an umter. Tlawmpal ah thlichia tilet a von hrang ciammam ko. An celh ti lo hnu ah an ṭhak ciammam i phiran au mi le bang cu Bawipa na kan zoh sawhsawh lai ma kan thi cang lai hi ti. Jesuh amah te ai hngelhmi kha ta ko. Ka bak ka kan si ko. Atu zong kan relmi ah nangmah nih dan na kan tat na mi hna cu harnak an in tikah na sin ah thla an cam a ti. Cucaah hin harnak kan tonmi hi caan caan ah hin kan duh lo tuk a hau cio bok hi sihmanhsehlaw na nun ṭhanchonak ding caah um lo a ṭha bak lo na hrial khawh lomi harnak hi si. Thlichia le tilet hi zeitik hmanh ah na chan chung na hrial kho lai lo. Biafang dang a chim ahcun vawlei cung na um chung cu vanram bantuk um i tim hlah. Vawlei hi vanram a si rih lo caah chambaunak vawleipi a si. Rawhralmi vawleipi, Satan ukmi vawlei a si i cucaah Jesuh nih vawlei nih harnak an pek hna lai ti. Vanram um bantukin i ruahchan hlah. Pathian na zumh caah, Pathian na bochan ruangah, Pathian na duh ruangah harnak ka ton bak la lo ti zong hi i ruahchan duh hlah. Vawlei nih harnak an pe bak la lo tiah Jesuh nih an ti lo. Sihmanhsehlaw Khrih he a si ahcun vawlei nih an pekmi harnak nih an in tei lai lo. Nangmah tu nih vawlei nih chuahpimi harnak kha na tei te lai. Tukforhnak tangah a tlukmi si loin tukforhnak a teitu na si te lai. Vawlei nih chuahpimi buainak ruang i lungsivang awlokchong i a sunghtu si loin cu vialte a cung i a umtu na si te lai. Cucu amah Pathian thawng in a si lai. Hallelujah! Cucaah cheukhat an daithlam tikah Bawipa nih tlawmpal tein thlichia tilet a van hrangter tikah Bawipa lei ah an rak i mer ṭhan tawn. Cu thlichia le tilet cu a fak tuk sual na hnga lo Bawipa nih lungfimnak in pe ko seh. A zual tuk hnu i Bawipa lei i mer hi cu a poi tuk lai hi. A tlai hnu pi ah a si khawh ti lo hnu i Bawipa nih a za cang ti hnu lawngah lungfim mi na si ahcun a poi tuk lai hi. Tuan ah lungfimnak nga Bawipa lei kal khawhmi si ding Pathian in thluachuah in pek hna seh. Bawipa nih dan a kan tat sihmanhsehlaw harnak kan on tikah Bawipa sinah thla kan cam. Relnak lei sari. Nau ngan a fakmi nu nih a ai bantukin nangmah nin na kan aiter Bawipa ti. Satan nih a ti lo, Loki mi nih a ti lo. Amah Bawipa bak nih hin kan ngan kan fahter ve tinak a si. Cucaah Pathian nih a mi fale cungah harnak ton ding ah hitin ka chimh lai, ai poisak lo ka ti zong a ngah ṭhiamṭhiam. Phundang ka van chim tuah lai. Na rum ruang i Pathian he nai hlatnak ding si ahcun na rumnak Bawipa nih an lakpiak ṭhan lai. Na ngandam ruang i Bawipa na philhnak ding si ahcun na ngandamnak Bawipa nih an lakpiak khawh. Rum bu i Bawipa i a hlatnak sa in sifak bu i Bawipa nai a ṭha deuh. Ngandam bu i Pathian philhnak sa in cun zawt bu in Pathian bochan a ṭha deuh. Mah ruangah Pathian nih hin harnak an tonter lai dingmi hi ai puaisak lo. Dawtnak Pathian a si bantukin kangh a hmangmi mei zong a simi. Ṭhatnak a pektu Pathian a si bantukin a tinhmi tlinnak ding caah harnak inter zong an i puaisak bak lo. Mah ruangah Isaiah 55 relnak pariat pakua a chimmi cu ka ruah ning le nan ruah ning ai dang tuk a ti. Ka thil ti ning le nan thil ti ning ai dang tuk. Van i vawlei nakin a sang a let in ai sang ai hlat bantukin kei ka ruah ning le ka thil ti ding zong nanmah minung ruah ning le thil ti ning he cu bantukin ai hla tuk ve lai. Minung nih kan duhnak zei a si? Harnak ton kan duh bak lo. Minung nih buainak ton kan duh bak lo. Minung nih chiatnak ton kan duh bak lo. Nain Pathian biathli pakhat kan chim lai. Harnak, buainak, chiatnak ton loin puitlin nun na phan kho lai lo. Zei ruangah Kawl holh ka hlan ahcun khai harnak, buainak le fahnak pawl hi kanmah nun Pathian tinhmi tlinhnak ding ca i parmi phihphat pawl an rak si. An kan bawmtu a si. Cucaah Bible chungah phungthluk bia chungah a zeimaw caan ahcun kan ziaza i thlen awkah harnak tawn hi a har a herh tawn a ti. Na hrial kho bak lai lo. Phundang ka hrilhfiah ahcun Jesuh Khrih zong Pathian tinhmi tlinhnak ding caah kha a din duh lomi hrai hrial a ngah lo. A thlacamnak ah a langhter ko. A si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko a ti. Nain ṭhial khawh si lo. Ton a duh bak lomi harnak, ton a duh bak lomi mah thil kha cu a din hnga dingmi hrai, Pathian thinhunnak hrai kha din a duh lo na a langhter ko, ka ṭhial piak ko a ti nain ṭhial khawh si lo. Zeicaah? Pathian tinhmi tlinhnak ding caah harnak, fahnak, buainak um hrimhrim a herh. Hitin kan chim lai. Ngaihthiam nun, ngaihthiamnak zeitik ah dah a herh? Na lung an fahtertu um lo ahhin ngaihthiamnak a hau lo. Dawtnak hi zeitik caan ah dah a herh? Huattlaimi minung karlak kan um tikah dawtnak a herh cang cu. Opposite ka ti duhnak a si. Huattlaimi minung kar ah na um lo ahcun nangmah an dawmi vialte lawng sin na um ahcun a rawk na thei lai lo. Na lung an fahtertu, na thin an hungtertu um lo ahcun ngaihthiamnak a herh fawn lo. Cucaah thlarau theitlai umnak ding dawtnak, lawmhnak, daihnak, zumhawktlak sinak ti bantuk pawl mu a umnak ding caah opposite a simi ai ralkahmi pawl umter hau. Dawtnak umnak hnga huatnak um hau cang. Lawmhnak na nei le nei lo buainak umter hau cang cu. Hnangamnak daihnak na nei le nei lo lungsivang harsatnak um cang cu. Um a herh cang cu. Kha bantuk in buainak harnak a tongmi hna nih Pathian nih a umpi ti an theihnak caah Bawipa nih daihnak a pek cu. Cu daihnak cu vawlei nih pekmi daihnak si lo. Khrih thawngin hmuhmi keimah nih kan chiah takmi keimah ka daihnak a si a ti. Mah ruangah thla nan cam tikah tu hnu hmailei ah harnak nan ton tikah maw, buainak nan ton tikah maw, fahnak nan ton tikah maw, hi chungin ka luatter tiah thlacam hlah. Hi ka tonmi hi teinak ṭhawnnak ka pek, in tuar khawhnak tu ka pek deuh tiah thlacam deuh ko. Na lung an fater tikah Bawipa cu bantuk minung he ka ṭhial piak ko ti hlah. Bawipa an cungah ngaihthiamnak ka nei khawh nakhnga, an ka timi ka in tuar khawh nakhnga thazaang tu ka pek ko. Thlacam. Cucu Jesuh thlacamnak si. Ka ṭhial piak ko a ti nain a chim ṭhanmi zei a si? Keimah duhning bang sala seh, nangmah duhning bang si ko seh a ti bantukin harnak hi hrial i tim hlah. Fahnak zong hrial i tim hlah. Buainak pawl zong hrial i tim hlah. Kha bantuk pawl thawngin puitlin nun ah na chuah chinchin lai. Huattlaimi minung pawl na pawngka an tam deuhdeuh ah cuticun dawtnak na herh zia Bawipa nih an peknak thawngin na chungin dawtnak a luang te lai. Cucaah kan pawng ṭhumi cio ṭhang lengmang hau te lai. Buainak hi hrial i tim ti hlah, tei khawh i zuam van ti ta. Buainak hi hrial i tim hlah, tei khawh i zuam. Pathian thawngin kan tei khawh te lai. Hallelujah! Ka chim duhmi cu Bawipa nih an tinhpiakmi nun a tak in na co i thlarau khami minung patling nutling na si nakhnga na hrial kho bak lomi cu harnak buainak le fahnak hi a si. Phundang ka chim ṭhan i si ahcun thuk deuh in nun thlen na duh ahhin thlennak a principle kong ka van ti lai cu vawlei cungah thlennak um seh ti na duh ahcun fahnak um hmasa a hau. Fahnak loin zeihmanh thlennak a um kho lo. Jesuh nih tahchuan in chim i thlaici cu vawlei ah a tla i a thu a kuai hnu lawngah a kung a chuah khawh i theitai theitlai tampi a tlai khawh a ti. Ka ve bantuk in vawlei tuanbia kan zoh ṭhan zongah ram khat hnu ram khat tahchunhnak ram pakhat independent hmuhnak hnga ram ṭhancho thlennak ding caah thisen tam tak an rak luang ve fahnak an rak in ve. Pa Pathian hrimhrim kan zoh tikah hi vawlei misual vialte Satan fa in Pathian fa ah hell ram kal dingmi nun in vancung pennak kan conak ding kan i thlen khawh nakhnga Pathian hrimhrim lungfahnak a rak in ve. A fapa neihchunte a kan pek ningcang lo tukin Pathian fa a simi kha an tuahto ning a fak tuk ruangah Jeremiah chungah ka lung ka thin a fak ka thin a fak ka thin a fak tiah Pathian in a emotion kha prophet hna hmangin a langhter. Atu zoh lo Kawlram zongah na thisen a si lomi na miphun salai mi Kawl pawl kha Kawl ralkap nih ningcang lo an tuah na hmu i online hna na zoh tikah na lungfah ve cu. Fahnak ka ti tikah physical taksa fahnak theng si lo. A phunphun a um. Lungfahnak a um. Emotion fahnak, feeling fah zong um. Atu chan mino pawl chim, you hurt my feeling an ti. Ka lung na ka fahter an ti ngai cu. Taksa fahnak man in lungfai a zual deuh. Cucaah Pa Pathian hrimhrim zong na nun Satan fa in Pathian fa ah ai thlen nakhnga zeitluk in fahnak rak in ve. Jesuh Khrist hrimhrim kan zoh ṭhan tikah a intuarmi nganfahnak vialte keimah nih chim hau lo nan theih ciami a si. Aho thlennak ding caah nangmah thlennak ding caah fahnak um loin thlennak a um kho lo. Zeilei paoh te a si. Kannih cu thadam tein ṭhancho kan duh. Thadam tein thlen kan duh. Mirang nih cu an ti, no pain, no gain an ti. Cucu anmah sport lei in chim a si. Nang kei nih ka chim tawn cu no pain, no change. Thlen na duh ahcun fahnak zong na intuar a hau te lai. Kannih a si lo, Laimi cu thadam tuk kan duh. Nubu nu an tlang an tar bantukin na thlam kha ngan deuh in sak aman inn nganpi na duh ahcun na tha bat hau te ko lai. Teinak nganpi na duh ahcun na ral zong ngan ko hau te te ko lai. A fa te lawng nai tin ahcun a fa te lawng na hmuh lai. Thadam tuk lawng na ruat ahcun zeihmanh teinak na hmuh lai lo. Cucaah Khrihfabu pi ai thlen nakhnga innchungkhar ai thlen nakhnga na nunnak hrimhrim ai thlen nakhnga na fah hrimhrim a hau. Mah ruangah pe Hebrew ngan 24 an chimmi cu sual dohnak ning caah cun ti thisen chuak lak in cun nan do rih lo a ti. Atu hi biatak kan ṭannak ah hmaan thisen chuak cu chim la kan khum man a fak rih lo hi right? Cu tluk in dakaw kan thadam kan ruah tuk hi. Kan thadamnak lawngte kan ruah tuk. Hoi zo mah thadamnak lawngte kan ruah tuk ruangah kan i thleng kho ti lo. Fahnak hi kan hrial cu. Pawṭam zong kan in duh lo, rawl ul in thlacam ning zong kan i tim lo. Kan mit a fak zongah, kan lu fak zongah, khoi Bible rel nih Pathian bia cawn nih kan duh lo. Kanmah thadamnak lawngte kha kan ruah i kanmah le kanmah kan i zaangfak tuk. Mah le mah a zaangfakmi minung cu te an ṭhancho kho lo. Mah le mah ai hrem lomi phundang chim ahcun temh innak hi na hrial chung cu sunparnak hrawm ding ah ruahchan ve hlah. Rom 17, sorry ngai thiam, Rom 8:17 ah chimmi cu a temh innak kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Mah caah sunparnak hrawm dingah temh innak kan hrawm hmasa a herh. Thadam tuk in nun i tim ti hlah. Temh innak tuar ve dingin i tim ve cang. Hallelujah! Cucu biafang dang i cun pumpek dingah sacrifice dingah i tim ve cang. Na caan, na thazaang, cun na fimnak, na thiamnak, na chawva, Bawipa nih an pekmi thluachuah vialte sacrifice ve dingah Pumpek ve dingah i tim law na kal hlan a si ahcun nai peknak nih hin thlennak a rak chuahpi hrimhrim te lai. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Thlen na duh ahcun fahnak hi na tuar a hau ve te lai. Fahnak loin thlennak um kho lo. Cucu Pathian nih a tuahmi a si ko. A zeilei paoh te a si. Cucaah vawlei cungah na hrial kho bak lomi cu harnak, fahnak le buainak pawl hi a si. Kha vialte hi Bawipa nin a kan huat tuk ruang i a kan daw lo ca i kan cungah a tlunter tiah ruah lai ci. Kha bantuk pawl ruangah dakaw puitling ah na rak chuah lai hi. Bawipa nih an dawt caah Bawipa nih ṭhang seh ti an duh ruangah Kawl holh ka hlan ahcun khanan ye shi phu kan intuar khawh nakhnga kha pawl kha a tak in ton hau cu. Harnak ton bal lomi nin intuar zia an thiam lo. Vawlei cungah hin cawn vialte lak i cawnpiaknak a ṭha bikmi hi mah nin tonmi hi si. Mah nin ton taktak lo ahcun a har tuk. Mah nin von ton taktak ahcun zeipaoh te hi a ruah awk an thei tuk. Kawlram mission ka va tlung lio ah Naka ram ah ka voi khatnak lio ah a ruah ka rak theih bak lo i cu tluk an si te lai ti ka hngalh lo tikah zeihmanh timhlamnak ngeih lo bak in ka va tlawng. Ka zar chungah cun tangka thong tampi ka nei. Nain ka va phanmi khua ah kan phan hnu phone line a um lo. Kan kal lai ti lawng a si. Zeitik phan lai ti zong thei hlah. Inntek lei dirhmun ka ti bia. An phan lai le phan lai lo zong fian se lo, phone line um ve lo tikah mah ca rawl pakhat man rak chum lo. A buh zong an rak chum lo. Chun ni tlak khua kan tlawn i zan pahra hrawng kan va phan. Ka rawl a ṭam tuk cang ning le phan le cangka in kut ke ṭawl i von ei ding bak ah khin kai ruahchan. Ka von phan bak cu e nan rak phan cang maw dam tein tiah kut cu an kan tlaih. Nan phan le phan lo kan theih lo caah zeihmanh kan rak chum rih lo. Dam te nan phan le kan i lawm. Khoi chumchuan cu thok tuah ning ka lung a dong dong ning cu. Ka phan lawng ah ar an tlaih chom. Tisa an to. A ka van tuak chun hi vialte a mur a phawi ko an chup chun vialte a tlawmpi nai pakhat rau ko lai mei an kau he cun maw eh hi ti kho deuh lo tam nem te tal pakhat ei ding ah kan kal ṭimi pawl kha va cawk tuah han tangka kan pek lai ka ti an kan ti mi cu siapa mi khua zei dawr hmanh um lo e te dawr pakhat taktak te hmanh zeihmanh an zual khuate lei si tikah a ze ka ti cu bak cun zei khum siah tisa kan soh piakmi te din tuah ning ka ti lapha chau kan ti lai cu anmah ten tuahmi ni, ni lakah an em an pho i a car bangmi ka rua bawm chungah an nenh chom i cu rua cu tapi cung i chia i meikhu bak i a huttermi si le a pin khawh ning cu din khawh bak si lo ma cu bantuk lapha chau cu Ka kha ka von te ah a pin ka ti tik a kha zong si lo a ho zeiti pi ka chim ka thiam lo a thot lo ning hi cu pawṭam takin kan um cuticun thaizing kip tu le zongah thla thum cu ka von caam i kan harsa bak ko zeihmanh kan phorh lo tikah a kum hnihnak a voi hnihnak ka va kal cu beya male ka ti Shushe timi laphat pawl chin ngan sat pawl tor che kan phorh chantling te pawl kan phorh mama khok sue pawl kan phorh a voi hnihnak cu a tlawng ca kan thiam tuk cang a voi khannak motorcycle ka cil lio cu a a kan ti ning kan chim lai vok phorhnak in na har deuh a kan ti motorcycle cin na thiam lo tuk a kan ti bak ko a ruang cu local mi lam bak ah kan kalpi cu anmah an thiam tuk cu kei ni le nu le ka rak ṭang ciammam ve le ka ṭang deuh deuh ah a mawng tu cu a har deuh deuh rua cu bak cu ṭhut zia ka thiam hlah ko bek si a hmai bek si cuti cun kan har fawn kei ni le hnu lei ka rak ṭang tuk ve nak ah khan ka rak control bantuk a lo cu vok phornak in a har deuh a kan ti bak ve Cuti si lo ee tiah ah a voi khan ka kal lio cu ka thlacam zong a ṭhat ning hi cu khuaruahhar bak si. Changlei ka zo tlak selaw thih bak ning si. Cu tluk in chemparang cung ma local mi lang bak ah motorcycle an cit ngan. Homalin Khanti Kalele bantuk rawn unmi hna nih an mok ngam lo. Ting zeizat na kan pek zong kan zulh ngam lo kuli ah ti. Kha bantuk lam cu anmah miphun lawnglawng nih an an mok ngam ti. An lam a chia law law. Vei ah Facebook le YouTube na ka post mi te pawl um zong nan du lo keimah khong va kal va kawl than te 2017 18 liu hrawng an lam a chiat ning cu Chim duhmi cu citzia ka rak thiam lo tuk i a har bak ko. Nai pakhat ah kan phan dingmi pawl nazi pahnih hrawng kan rau. A mawk tu pa nin a rang tuk in mawk ngam ve lo. Dusa te a mawk ve. A ca caan ah cuticun a cho lei ahcun chuk lio ah khin speed bak in von chuk i a cho bak ah khan von kai ding kan si nain speed bak in a von chuk tikah ka ṭang tuk tikah khin fawi tein a speed ngam ve ti lo. Cu tikah a cho ah hin kan kai kho ti lo. A nam bak in kan nam. Motorcycle kanmah nih cycle kan cit caan cycle nih a kan cit caan zong um ve. Kanmah nih kan cawi ṭhan caan zong um. A har bak ko. Nain a kum hnihnak cu a ngah ti lo. Ṭhut zia ka thiam tuk nak ka tlaih lo zong AC te ka ṭhu ko cu. Ka thlacam zong a kum khatnak lio bantuk si ti lo. Ka hna ngam tuk cang. Mah nin von ton cang ahcun kalzia, chimzia, ṭuanzia a zei paoh te khi mu kan rak thiam deuh ko. Mah caah nun a kan cawnpiaknak i a ṭha bikmi cu experience si. Mah bak nih ton cu tonmi he khan Bawipa nih atu hi an cawnpiakmi si. Tuchun zongah tampi ka chim cang cu kong cu. Tonmi bak experience bak i an cawnpiak i cu an cawnpiakmi lakah a ṭha khunmi cu negative a simi pawl harnak le fahnak le buainak pawl hin patling nutling nun ah a kan chuahter sawksawk. Bawipa a ka fatertu na ngaihthiam khawhnak le intuar khawhnak ṭhawnnak ka pe ko. Bawipa atu i ka tonmi kan problem chungin zeitindah handle zia ka thiam lai nak hnga fimnak ka pe ko. Ka fale an nun rawk tikah zeitindah ka ṭhithruai lai timi fimnak hngalhthiamnak ka pe ko. Bawipa tiah challenge paohpaoh hi kan nun a kan ṭhangtertu a si. Mah caah buainak hi hrial i tim ti hlah. Tei khawh i zuam hna u sih. Cu a kan tontermi thawngin patling nutling ah Bawipa nih a kan serter, a kan chuahter te lai. Hallelujah! Ka von peh lai i Renak 18 kan ngan cu a fak ko. Zeitluk tiang tiah cun nau fa ngeimi nu ai bantukin Bawipa nih a kan sian ko, a kan aiter, a kan tonter. Cucu a kan dawt lo ca si lo. Tuan ah patling nutling siseh ti a kan duhpiak caah kan ngan a fak. Sihmanhsehlaw kan hrinmi zeihmanh a um fawn lo. Kan ram caah zeihmanh kan teimi a um lo i kan tuah khawhmi a um lo. Ka mi hna a thimi kha an nung ṭhan lai. An pum an pum kha a nung ṭhan lai. An thlan i a inmi vialte kha an i hlau lai i lunglawm in hla an sa lai. Dapti nih vawlei cu a hrinter ṭhan bantuk in a ti. Kha bantuk in von ka zulhpiak ta. A thi ciami cu Bawipa nih a nunter ṭhan hna lai. Hallelujah. Aho ciami ti? Aho nih nungter lai ti? Bawipa nih a nungter ṭhan hna lai. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cu bantuk thi timi biafang na hmu ahhin physical taksa thi lawng hi maw ruah sual lai ci. Taksa nun ko bu ah thlarau lei a thimi an tam tuk. Taksa nun ko bu ah lawmnak a thimi an tam tuk. Hnangamnak a thi cangmi, daihnak a thi cangmi, Pathian lei kar hlan duhnak, lungthawhnak a thi cangmi kan tam tuk. Cu vialte nunter ṭhan lai dingmi cu kan Pathian lawnglawng a si. Cu takte kha dakaw ṭhanghphawhnak ti revival a sullam taktak cu a si. A thi ciami kha a nungter ṭhantu kan Bawipa a si. Phundang ka chim ṭhan lai. Revival hi evangelist in tuah khawh si lo. Revival cangtertu hi pastor a si lo. Revival umtertu hi Pathian a si. A thi ciami nungter ṭhantu hi Bawipa a si. Mah ruangah kan Khrihfabu chung zongah na innchungkhar zongah a thi ciami thlarau vialte nunter ṭhantu kan Pathian a si. A thi ciami lawmhnak, nangamnak, daihnak vialte nungter ṭhantu kan Pathian a si. Bawipa nih a thar in nungter ṭhan seh. Atu hi a tak tein dakaw lungthawhnak a thimi nan tam tuk cang lai. Atu hi a tak tein lawmhnak a thimi kan bu chung lila man atu zan rami online ngaimi nan um hrimhrim ko lai dakaw. Lawmhnak a thimi an um, hnangamnak a thimi, Pathian cung i dawtnak a thimi, passion a thimi, mei a mit cangmi thlarau mei alh ka ti duhnak maw? Mei a mit cangmi thlarau mei alh a thi cangmi kan tampi. Kha bantuk sining ah Bawipa nih an duh lo. Hi kong ka chim fatin te ka lung a chuah ṭhanmi cu ka piangthar ka lio si. Ka piangthar ka ah ka passion tu ka fire tu. Cun zan bak in Bawipa he hawikomnak ka um kho lo. Mihrutpi bantuk ka lo motor ka mok lio zongah mihrutpi bantuk hla ka sak. Rian ka ṭuannak zongah hin lunglawmnak in hla ka sak peng in Bawipa ka thangṭhat. Mihrutpi bantuk ka um peng. A bia hi rel lo in ka um kho lo, thlacam lo in ka um kho lo. Ka rak i nuam tuk. Zarh thum ka kal hlan hnu ah ka nun amah hmang in ka thlenmi a min cu chim ka duh lo. Cu saya pa nih a rak ka chawnh. Bible ka rel ah ti biakam hlun prophet hna kong ka rel ah hin ka mithlam ah nangmah rumro a rak chuak i ruah lo pi in ti a ka thei ngalmi pa si lo kan bu a rami si lo kawl holh hmangmi bu ah thawngṭha rak chim i keimah kha ka va kal ve cu lakah voikhat te Bible ka rel piak caah cuticun minung tampi lakah cun ṭhiṭha cu van cinken lo nain zeitin semaw a thinlung ah Pathian in rian ṭuan si lai cu Pate rumro ka mithlam ah cuang. Prophet hna nih vutcam i an i paih i an i rilh ka rel tikah nangmah rumro ka chuak. Daniel cauk ka rel tikah Daniel zawn ah nangmah rumro ka mithlam a ra. Kha tikah kan nu cu ka chimh i kan nu nih cuti si ahcun kha pa kha hoi chon chun ca tiah Khrihfabu dang hna i ka phone number an rak hal i a rak ka chawnh. Ka piangthar ka zarh thumnak ah. Cuticun zeitin na sining a si tiah a ka ti. Ka mithlam an na chuak lengmang i prophet kong ka rel fatin te nangmah rumro kan hmuh tikah zeidah cang a van ka eh simo siapa lungtho ngai in tati ka von khan ka sining kha chun chun zan zan in Bawipa he hawikomhnak ka tuah kai nuam tuk kai lawm tuk i thlarau mei al bakin al ko hi tiah mihrutpi bantukin ka um e ka van ti a ka timi cu Pate a phung si. Ho cio piangthar ka cun an alh cio ko. Tlawmpal cun na mih ṭhan ve te ko lai. Thapek bia a ṭhat khawh ning maw? Tlawmpal ah cun na dai ṭhan ve te ko lai. Ho cio po kan si dih cio ko tiah a vun ka ti. Cucu piangthar ka si ko Bible zong rel bal tuk rih lomi te ka rak si ve tikah 2012 hlan vialte Bible cam ka rak nei lo tiah zahan ka chimh bantuk in a chimmi bia cu a rak si tak tiah ka rak zumh sual. Aw, a phung pe si ko hi ta. Revival timi cu i ṭhanghphawhnak timi lungthawhnak mu thlarau mei alh in hliplau ngai in kar hlan hi piangthar ka mi ca lawng ah rak si i a hnu ah cun duhsah duhsah tein a zor ṭhan a phung pei si ko cu tiin ka rak zumh i ka rak ruah ve. Ka von kal hlan deuh deuh ah cuticun a zarh in a thla thla khat hnu thla khat ka von kal a thla in a kum ka fire chinchin ka fire tuk nak ah hin ka rian tiang ka chuah cang cu sponsor ngeih lo lakha pektu ngeih lo bak tangka neih lo degree ngeih lo holh thiam bak lo zongah Bawipa zumhnak bakin evangelist in Pathian rian ṭuan ding kai thawh cang ka lung a tho chinchin mi cawnpiak zia cu ka thiam bak lo Ka chimmi pawl zong a lu le taw zong i um lo. Caan caan ah khika ka phan che, caan caan ah khika ka phan che. Ka duh ning paoh in ka lungchuam ka, ka thuat cuahmah. Ka topic zong a kheng bal la lo. Mah lio i ka thawng ka chimmi pakhat nih te YouTube ah um va ko lai ci mu. Ka ngai ṭhan han ka ning a zak tuk. A zei me ka rak chim duhmi si aw timi. Keimah le keimah ka ning zak tuk. Nain cu bantukin topic um lo zongah tlangtar um lo zongah kai tinhmi ka topic hoi te ko seh an ka pek me kan chim tirmi ka kheng le kheng lo zongah an lungthin cu ka kheng bak ko an rak i thleng thluahmah ko khuaruahhar bak si caan caan ah hin Kawlram an chim tawn ko siapa aw na chimmi a point na khen lo e pakhat nu nih ti a point kheng lo zongah an lung a kheng ahcun a poi lo ti Cu bantukin ka rak fire tuk i chunglei thlarau mei al bakin ka rak ṭhuat thluahmah. Ka sayapa khai a ka piangthar ter tuk ka ti lai cu zia a ka chim ah cu piangthar ka lawng pe salai a hnu a dai thluahmah te lai ti le atu i kum khat zong a hlei lo kum hnih zong hlei lo kum thum zong hlei lo ka lungtho chinchin ka kalhan chinchin ko hi ta tiin keimah le keimah ka ruah ṭhan Pathian bia ka von rel ka von rel ka von rel i thlarau mei mihter hlah u tiah Thessalon cakuat chungah a um. ဝိညာဉ်တော်အရှိန်မငြိမ်းစေနဲ့ thlarau mei mihter hlah. Cun biathlam chungah Jesuh bang nih chimmi cu a hlan in nan ka dawt bantuk in na kan daw ti lo. A hlan tluk in na ka daw ti lo hi. Na ṭum chuk cang, na tlak cang. Cucaah ralring kan in pek. A hlan bantukin um ṭhan. A hlan bantukin na ka daw ṭhan. Cuti lo ahcun na mei in kan ṭhial piak lai ti. Mah ka von rel i ka von fian bak ah ziah thlarau mei alh timi lungthawhnak ṭhanghphawhnak hi piangthar ka ca lawng si ṭung lo ha. Dawtnak kan thei i Bawipa thlarau kan co nih kan thih tiang i a hmun ding ah Bawipa nih kan duh piak. A dongh tiang in fek tein a tlaimi cu teitu a ti cu mu. Cucaah thlarau mei mitter ding ah Bawipa nih kan duh lo. Mah ruangah Paul man Korin kuan hi a ngan 12 ah a chimmi cu rul nih Eve kha a zernak in lih in a hlen bantuk in nanmah zong an hlen sual lai kan phan tuk. Jesuh Khrih kha thiang tein lungtak te nan rak tlaihchanmi nan zor chinchin lai ti kan phan piak tuk a ti. Korin khuami hna caah aman. Cu bantuk in atu ah minung tampi thlarau mei a mit cang hi. Lungthawhnak a um ti lo hi. Thlacam lungthawhnak a thi cang. Bible rel lungthawhnak a thi cang. Pathian he hawikomh lungthawhnak a thi cang. Bawipa he nuam takin i hawikomhnak a zor cang. Zeitik lio me a donghnak bik Pathian he thaw tak tui tak in lungtho thanuam tak in Pathian he hawikomhnak na rak tuahmi a donghnak bik zeitik lio dah a si? Khrihfabu tampi um ti lo hi. Lamhla zoh hlah keimah nakin nan thei deuh lai. A hlan ah online zong kan rak zoh pah lengmang ko. Kan bu hrimhrim hi CBC hi a liam ciami kum zeimalo nak in cun kan daithlam tuk cang. Hika ka rak ṭhial hlan ah a liam ciami kum sarih ruk lio ah hin atu nakin cun an rak i biatak deuh ko kaw. Atu hi duhsah duhsah ten a zor chinchin atu hnu ah tlawmpal te ah hitin kan kal ahcun kan tlau len than lai ti nan hei phan ruang i tlawmpal nan hei cawlcangh nak ko lo me maw? 2023 tiang le bang hi cu a zual tuk. Nikum 24 le tukum 25 lawng ah tlawmpal te kan rak cawlcang than bia si. Khalan vialte 2015 14 sorry 13 14 hrawnghrang 15 hrawnghrang cu an rak i hlip lo ngai nan rak i hlip lo ngai online kan rak i hmu ve ko dakaw. Kha vialte cawlcangnak khoika me tlau cang atu hi. Zohhmanh kan hei dai cang ning maw? Nanmah lawng kanmah lawng kan bu lawng a si lo. Hmun kip ka kip ah a si cang. A ruang phunphun ruangah a si lai. Ka chim khawhmi cu Bawipa nih a kan pekmi a velngeihnak, a thluachuahnak, a zaangfahnak, thlarau lei thil zei kan rel ti lo. Pathian nakin vawlei ah kan buai tuk cang hi. Zeitluk in thlarau lei ah kan i hliphlau khawh lai, zeitluk in kan i biatak khawh lai tinak in vawlei lei le minung phung lei tu ah zeitluk in kan ṭhat khawh lai, inn ṭha kan ngeih khawh lai, hnipuan dawhdawh kan ngeih khawh lai ti bantuk in a lo cang cu. Minung thluak men in kal kan tim cang. Thluak in kan ṭuan ahcun tlamtlinnak a va um ve ko lai. Nain ṭhangphawhnak taktak thlarau mei alhter khawh a si lo. Thlarau mei alhtertu cu Thiang Thlarau lawnglawng a si. Lungthawhnak taktak a kan pektu cu amah Pathian lawnglawng a si. Hallelujah! Kan bu nin revival a herh tuk i kan miphun nih revival kan herh tuk. Thlarau lei cheukhat bu cu a mih dengmang. Kanmah hi CBC a mih dengmang bantuk si men lai dah. Cheukhat cu a mit bakin a mit cangmi an um. Ka bantuk bu hna ka va phan ah hi zarkhat hi dih zok se ka duh tuk. An hlasak ning pawl zong, an thlacam pawl zong, ai an lungthawh lo bu an hei nek chu ai thei tuk. Hoi dang nin maw vanzai aw ti lungtho ngai an sakmi kha an nin cu lem khong hla bantukin vanzai aw ti ah khan an sak thiam cu. Hoi nin hliphlaunak lamnak ca an sak khomi ṭhangphawhnak hla kha ko umhar tuk bantuk an sak thiam cu. Ka point cu cu tluk in an dai tuk cang ka ti bia. Thawngṭha an ngai zong ah an mit au von zoh ah hin aw ka lungchuak mi cu na huam lo tuk ahcun ziah mi crusade cu hei tuah lengmang aw. Hoi nih tuah ruangah tuah ve hlah. Na caan di na tha a ba na chawva di Ti tiang man ka lung a chuak. Nain ka zaangfak tuk nak te ka langhter bia maw thlarau lei ah zeitluk in an mit cang nak ka ti bia. Ka si kho to tein zawn ruahnak in ka hei chim ko e. Zaangfah ngaingai te thlarau mei a mit bak cangmi kan tam tuk cang he. Atu hi ramkip i ummi Laimi sining cawi ka van thlai tawn. 2014-15 tiang hi Europe lei hi an rak hlabau ngai. In 2018 hnu ah Australia lei khi an dai cuahmah. Atu ka zoh lengmang i Australia, New Zealand, US, Europe ti ko seh maw? Hi Laimi ram tumnak phanmi ah atu i a thar chuan an van i hlipHlau ngaimi Australia le an si. Annih hi a hlan ah hoi ti ko seh 23 tiang ah hin kik lo lum lo phuai pawl bak an si. An kan timi cu siapa na khualtlawnnak ah hi ram thum ah Europe le US le Australia le kha bantuk lei ummi hna tah in na hmuh ning zeitin hodah ṭha deuh hodah zual deuh zeitin ti ah hin ah ka chim ko mi cu nan nih Australia hi 22 23 lio ahcun nan nih cu ki lo lum lo phuai bak nan si ko ka rak ti. A sual tukmi zong an um lo, ai biatakmi zong an um lo, dai zirzer ti an kal ko. Cuticun 22 23 hnu ah an van i zuam ciammam an hlip lo ciammam atu hi Australia lei deuh hin a thar an chuah ngai. An thangṭhat ning, Pathian bia an cohlan ning, an i biatak ning, hi ning tein kum thum hrawng an kal ahcun US le Laimi an kan tei bak ko lai. Cu lakah kannih kei ka chim takmi bia cu a sual bikmi hi kanmah US kan si ka ti. A hmaan cucu Europe le Laimi nakin Australia le Laimi nakin kanmah US Laimi hi a sual bik zong kan si. A dik nan khatalei ah a ṭha bik zong kan si fawn. Ka ti duhnak cu ai biatakmi tete kan um rih ka ti duhnak. Ai biatak lo cem zong kanmah kan si, ai biatak cem zong Laimi lakah kanmah hi kan si rih. Nain ai biatakmi kha cu le pali nga hra hrawnghrang an si ko lai. A bu in huap in atu ah ai annih bu hi cu aw tiin von i chuahpi ciammam dingah von i phorhlawtpi dingah atu kan Laimi lakah US ram i CBC USA ah aho bu tal na mitthlam ah na cuan khawh. Thlarau lei ah an i hliphlау tuk a annih cu. A annih bu cu zohchun an tlak tuk a. A annih bu cu thlarau thei tampi a tlai ko a timi von i chim taktak ding ah hin an tlawm tuk dak. Kei ka chim ko mi bu hnih lawng an um. Dallas lei Louisville i BBC Khrihfabu le cun DC lei i Khrihfabu anmah bu dah ti lo ah cu adang pawl hi cu tumata ku adu ba ti bantuk pawl hrawng an si ti. Mathu bu ti men i kalmi kan tam tuk ka ti duhnak maw? Cu tluk in dakaw thlarau lei ah kan mi cang. Zei ruangah kan buaipi mi Pathian taktak a rak si ti lo. Kan kawl taktak mi Pathian a rak si lo ai. Pathian tu cu kan saduhthah tlinhnak men ding ca i hman ding ah kan hei ruah cu. Mah caah chunglei lungthawhnak a thi, lawmhnak a thi, hnangamnak a thi, daihnak a thi, Bawipa cung i dawtnak a thi, kan thlarau mei hrimhrim a mit cang. Cu vialte nunter ṭhan kan herh. Cu a kan nunter ṭhantu cu amah Bawipa lawnglawng si lai. Keimah zong nih ka tuah khomi a si lo. Kan pastor zong nih a tuah khomi a si lo. Ahohmanh in tuah kho lo. Kan Pathian lawnglawng in Thiang Thlarau thawng a kan tuah khawh a kan tuah piak lai. Hallelujah! Cucaah Bawipa nih a nungter ṭhan lai. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A duh lomi, a pep lomi, a hngalh lomi, a ruak thei lomi cu rak um phot dih ko seh. Nangmah ah thlarau mei al hmasa phot seh. Nangmah thlarau mei na al ahcun na mei alnak cu na innchungkhar kha a karh ve te lai. Na innchungkhar a al ahcun na innchungkhar in midang chungkhar zong a chawn ve te lai. Cuticun dawngkhat nu dawngkhat thlarau mei a alh te lai i a nu ahcun ai hliphlау taktakmi a thimi bu in a nungmi bu ah kan cang ṭhan te ko lai. A zawmi bu in a dammi ah kan cang ṭhan te lai. A ṭemṭawnmi bu in cuticun luatnak a hmuhmi bu Pathian min chiattertu dirhmun in Bawipa sunparnak langhtertu ah kan chuak ṭhan te ko lai. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kan pawng ṭhumi lungtho ngai von si Bawipa nih a nungter ṭhan lai von ti ta. Bawipa nih a nungter ṭhan lai. Hallelujah! Pathian in tuah khawh lo zeihmanh a um lo. Bawipa nih a kan pek ṭhan lai. Zumhnak in kal hna usih. Zumhnak in thlacam hna usih. Zumhnak in kan kal hlan ahcun a kan pek hrimhrim. Relnak 12 ah Bawipa nih a chim. Na mu ahcun von ka relpi ve. Bawipa nangmah nih rumnak na kan pek lai. A hmu lomi nan tam ca von ka zulh piak ta. Bawipa nangmah nih rumnak na kan pek lai. Kan tuah khawhmi thil vialte hi nangmah tuahmi lawngte an si dih. Hallelujah! Aho tuahmi, aho nih rumnak pek lai, aho nih nunnak pek lai, aho nih ṭhangphawnak kan pek lai, Bawipa nih rumnak an pek ṭhan lai. Thlarau lei a sifangmi a bia in an rumter ṭhan lai. Dawtnak an rumter ṭhan lai. Thlarau lei ah a rummi an siter ṭhan lai. Cu vialte kanmah thazaang a si lai lo. Bawipa thawngin a si lai. Bawipa nih a tuahmi lawngte an si dih caah ko ka nau tha chia hlah lungzor hlah. Nihin tiangin lam an hruaitu na Pathian nih a dongh tiangin lam an hruai ṭhan te lai. A liam ciami caan lio ah an thlentu na Pathian nih Jesuh Khrih nih atu zong an thlenpiak ṭhan lai. Voikhat lio caan ah revival ṭhanghnak an pektu, damnak an pektu, luatnak an pektu atu zongah a thar in luatnak an pek ṭhan lai. Atu zong damnak an pek ṭhan lai. Atu zong khuaruahhar in na nun ah a thlarau mei a alter ṭhan lai. Bawipa kan herh ko. Na mei alter ṭhan. Bawipa thlarau le rumnak kan pek ṭhan. Voikhat te cu Bawipa ka chan chungah ka zaangfak ṭhan law a voi hnihnak revival ka pek ṭhan ko tiah thlacam hna usih. A ruang phunphun ruangah minung kan tlu khawh ko. Lamkaltu cu kan zoh tik zongah cu bantuk ṭhiamṭhiam an si. Pentecost ni ah revival a pek i khuaruahhar bak in lungtho ngai ralṭha tak in bia an chim. Nain hremnak nganpi a rak tlung. Jesuh min in thawngṭha zong chim hlah, mi zong cawnpiak hlah, bia zong i ruah hlah u te. An ṭhihphei hna, an vuak hna, thong an thlak hna. An hrem tuk laklawh tikah a fak tuk ve tikah Jerusalem i Khrihfabu hmasa pawl an thin a phan, an ṭih ve. Cu tikah zeidah an tuah ṭhan? Bawipa, na kutcak ṭhawnnak kan cungah a thar in langter. Ralṭha tein na bia kan chimh ngam ṭhan nakhnga ṭhawnnak kan pek. Khuaruahhar thil na Fapa Jesuh Khrih min in kan langhter ṭhan khawh nakhnga Bawipa kan zaangfah ko tiah Lamkaltu ngan pali relnak 29 in thla an cam. Thla an von cam tikah innpi bak ah a hnin ti khi kan hmuh. Thlarau in an khat ṭhan i Pathian bia ralṭha tein an chim ṭhan. Second revival a ti. Na nunnak ka nunnak ah second revival kan herh ko. Pentecost ni lio i revival a rak um cang ko hmaan. Nain minung kan si ruangah kan tha chia kho, kan lung a zor khawh, kan tlu ṭhan khawh. Minung kan sinak ah kan thit a phan khawh. Minung kan sinak ah kan tha a der khawh. Cu vialte a kan bawmh ṭhan khotu Pathian thlarau a si. Bawipa tu hlan i ka rak kal hlan bantukin Bawipa tu hlan ah biatak tein ka rak kal hlan khawhnak dingin ṭhawnnak na ka pek bantuk atu zong ka pek ṭhan ko. Tu hlan ah na ka damter ban atu zong ka damter ṭhan tiah thla kan cam hna lai. Bawipa ka zaangfak ṭhan. Nangmah loin ka si kho lo tiin zumhnak in Bawipa na bochan ahcun khuaruahhar Bawipa na nunnak ah ai phuang hna lai. Kanmah thazaang in a ngah lo. Kan minung fimnak in a tlinh kho lo. Hi thlarau lei thil hi kanmah nakin a kum khua in chim ahcun kum thong tampi a rak nung cangmi kan ralpa Satan dakaw kan dohmi a si. Kanmah nakin a fim tuk, kanmah nakin a ṭhawng tuk, kanmah nakin a zer tuk i thil a thei tukmi rian a ṭuan khawhmi mit hmuh khawh lomi na ralpa na doh tikah na minung fimnak in na tei kho lai lo. Na minung ṭhawnnak in na tei kho lai lo. Cunglei a rami Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng na tei khawh lai. Cunglei rami thlarau fimnak lawnglawng in na tei khawh lai. Cunglei rami thlarau ṭhawnnak lawnglawng in na intuar khawh lai i tei lakin na kal hlan khawh te lai. Cu ṭhawnnak Bawipa ka zaangfah. Ka nunnak caah, ka innchungkhar caah, ka Khrihfabu caah tiin zumhnak in kan kal hlan i kan hal kan i bochan ṭhan ahcun a kan zaangfah ṭhan ko lai. Bawipa nih cun aho cio paoh siang ngai a kan pek. Lungthin dihlak Pathian lei a mer ṭhanmi cu Bawipa nih a kan zaangfah ko. Kan dihlak in dir hna usih. Thlacam ṭinak kan nei lai. Amen tiah kan hrawm dih hnu ah thluachuah thangṭhatnak kan sak lai i keimah thluachuah peknak tu in tuzan kan i hawikomnak kan dihter lai. Thlacam ding in sawm kan duhmi cu zeitluk in dah thlarau ṭhawnnak kan herh zia na von fian ca lai dah ka duh ka thei ko. A thi cangmi thlarau vialte a nungter khotu Pathian lawnglawng a si. Kan lungthawhnak vialte a nungter ṭhan kan Pathian lawnglawng a si. Kan zawtnak vialte a kan damtertu kan Pathian lawnglawng a si. Thlarau revival taktak a kan pe khotu kan Pathian lawnglawng a si. Bawipa ka zaangfak, ka nungter ṭhan. Bawipa thlarau lei ah a rummi ka siter ṭhan. Na thlarau ṭhawnnak in ka thuam ṭhan. Teinak ka pek lam ka hruai ṭhan ko tiah zumhnak in thla kan cam lai. Pumpak ca salai, innchungkhar ca salai, Khrihfabu pi caah a tlu cangmi thlarau mei a mit cangmi pi a thar in ṭhangphawhnak thlarau mei alh khawhnak hnga kan dihlak thla kan cam lai i a saumi thlacamnak amen kan hrawm lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sak ṭi hna lai. Van lei kan kan thlir hna lai. Sunparnak hallelujah voi thum kan pe ṭi lai. Thla kan cam ṭi lai. Hallelujah. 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 Bawipa ka Pathian. Bawipa nangmah lawnglawng na si. Ka Pathian nu, nangmah lawnglawng nih nunter ṭhan khotu na si. Harnak na kan intermi a dang si lo. Nangmah lawnglawng nin in tuar khawhnak thazaang kan pe khotu na sinah kan tonmi fahnak chungin kan tonmi buainak chungin luannak ding Bawipa teinak thazaang a kan pek khotu cu nangmah lawnglawng na sinak Bawipa na langhter duh caah kan nun ah harnak na kan inter, kan nun ah fahnak na kan inter. Aw nu nih nau hrin tik i a nganfak i a ai bantuk in Bawipa na kan aiter i na kan sian ko. Zei ruangah nangmah lei rak i mer ṭhan na ding ca i na kan kawh auhmi a si. Ka Bawipa ka Pathian, tuzan ah na fanu na fapa le zeitluk in nangmah kan in herh zia Bawipa na kan theihter ṭhan caah ka i lawm. Thil dang vialte kan herh ko nain kan herh bikmi cu Bawipa nangmah thlarau ṭhawnnak a si. Bawipa na kan umpinak a si. Nangmah thlarau mei al kan nunnak ah a herh. Thlarau mei a al lo ahcun Bawipa kan minung sinak men in lungthawh ngaingai kan kal kho lai lo. Kan chunglei ah mei a al lo ahcun Bawipa kan kal hlan kho lai lo. Cu thlarau mei mi dingah Satan nih cun a duh. Lungthawhnak vialte lungzor dingah Satan in a duh. Chunglei lawmnak vialte thi dih dingah Satan in a duh. Cucaah a lamkip in Satan rian a ṭuan. Si ko selaw Bawipa tuzan in thawk in pumpak pakhat cio nun ah na thlarau mei alhter ṭhan. Innchungkhar kip ah thlarau meipi alhter ṭhan. Cun Bawipa kan Khrihfabu zongah CBC kan Khrihfabu pi zong Bawipa thlarau mei alhter ṭhan law minung thluak in kal si ti loin cunglei thlarau lam hruainak in a kalmi kan siter. Bawipa chunglei taktak in Thiang Thlarau thawngin na tuah lai dingmi nangmah lawnglawng nih na tuah khawhmi a si. Bawipa thlarau lei ah kan si a fak, dawtnak kan si a fak. Bawipa tuaidornak lei ah thlarau lei ah a si fakmi kan si. Cu vialte rumter ṭhan khotu nangmah lawnglawng na si. Bawipa thlarau lei ah mi sifak si loin dawtnak lei a sifakmi si loin na bia a sifakmi si loin Thlarau lei ah a rummi kan siter. Dawtnak in a rummi kan siter. Mizangfahnak in a rummi kan siter. Thlarau fimnak in ṭhawnnak in a khatmi ah kan siter law nangmah duhnak cu kan dihlak pumpak pakhat cio nun ah kan tlinter ṭhan. Ka Bawipa, ka miphun hawi hna nih nangmah an mertak cangmi an palhnak ngaithiam. Ka miphun hna nih nangmah bochan loin an fimnak an i bochanmi an palhnak ngaithiam hna. Ka miphun hawi hna nih nangmah ṭhawnnak i rin loin mah minung thazaang i rin sualmi an palhnak vialte ngaithiam law Bawipa thlarau lei ah thihnak pan in a kal cuahmahmi ka miphun hawi vialte Bawipa nunnak thar kan pek piak ṭhan ko. Thlarau mei a mit cuahmahmi ka miphun hawi vialte caah a thar in na thlarau mei alhter ṭhan ko Bawipa. Vawlei phungkal ning men, minung thluak men le mah minung fimnak i bochan in a kal hlanmi si ti loin nangmah cunglei rami fimnak le cunglei rami thlarau ṭhawnnak in a kal hlanmi ah kan siter ṭhan. Na min chiattertu si loin na sunparnak langhtertu miphun ah Bawipa kan thlenpiak ṭhan ko. A thi cangmi an nunnak vialte Bawipa nunnak thar kan pekpiak ṭhan law an lungthawhnak vialte a thi cangmi thlarau lei thil Bawipa nunter ṭhan law kan zaangfah ṭhan ko. Ka bia cu a lakin ka sinah a kir lai lo. Tuah seh ti ka duhmi ka tlinter lai, ka thlah hnawh chanmi ka tlinter lai ti na biakamnak cu tuzan thawngṭha ngaimi na fale sin zong na tlinter cang lai cun na min thangṭha um ko seh. Bawipa na bia ningin revival thlarau meipi cu kan Khrihfabu chungah umter ṭhan. Na bia ningin a thi cangmi cu Bawipa in nungter ṭhan. Na bia ningin thlarau lei ah Bawipa a sifakmi si ti loin thlarau in a khanmi ah Bawipa kan thlenpiak ṭhan ko. Kan zaangfah ṭhan law thluachuah kan pe lam kan hruai ṭhan ko tiin zaangfah nawl in khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sak ti hna lai mu. A kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanram thuai le vancung khuami Misakip nih thangṭhat u sih. Jesuh loin zeihmanh ka tuah kho lo, Thiang Thlarau loin ka tei kho lo ti a fiang i Pathian bia ṭam hal ruangah a nungmi Pathian duhnak lungthin he a rami thawngṭha a ngaimi zumtu u le nau vialte nan dihlak cungah a dong kho lomi Pa Pathian dawtnak, Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le Thiang Thlarau cawnpiaknak lamhruainak hawikomhnak cu zungzal in nan dihlak cungah um camcin ko seh. Bawipa nih daihnak lam hruai cio seh.